Maleifua mai Samoa, maleifuaga lelei Ausetalia, taeao manuia Niu Sila ma le Malo tele o Amerika, ma nisi tafa o le lalolagi o mafuta mai ai le mamalu o Samoa. Taeao manino le taeao totoa i le taeao matagofie o le Aso Tofi, le Aso Tofi o Mati 21, 2024. Faafetai tele i le Atua i lau pule faasoifua ua alafai mai lelei i lenei taeao fou. Faafetai foi i le soifua tului i le mamalu o le atunuu aemaise le malosi mafai ona faatino ai faiva ma tiute e masani ai le mamalu o Samoa i aso taitasi. Agaga faaaloalo e faafeiloai atu ai susuga i auauna tofi a le Atua i so o se fata tapuai, Afioga ia Patele Marcus Hazelman, Taitai o le Matagaluega Katoliko Samoa i Parramatta, lau Susuga i le Faafeagaiga i le Maota Samoa, Viiga o le Atua, Rev. Esau Asora Viena Leaana ma le Faletua ia Upulasi, Susuga i le Toeaina, le Taitai o le Ekalesia Metotisi Samoa Soofaatasi, Rev. Sione Tauleota, Pastor Visita Felavai Amosa ma le Faletua ia Vaetama Soalii, Pastor Soliga Solofa ma le Faletua ia Faavae, Susuga i le Toeaina o le Ekalesia Lamosa Toefuataina, Rev. Tele Tausaga ma le Faletua ia Matauaina Pinono Tausaga, Senior Pastor Tauloli ma le Faletua ia Arieta, Pastor Faatili Matulino Siamoa ma le Faletua, Pastor Iafeta Sekali ma le Faletua ia Susana, Rev. Auatama Tafaeono ma le Faletua ia Katenari, Pastor Sagale Tuilaepa ma le Faletua ia Faiupu, Tinā Malōlō Manumalo ia Julia Moli, Pastor Ainuu Muliaga Aveisavainaea ma le Faletua ia Saipeti, Muliaga Telesoti ma le Faletua ia Potofou, Pastor Tuaupepe Iosefa, Pastor Tuaupepe Misa ma le faletua ia Siliana, le paia o aiga ma tama, le usoga a Pule ma Tumua Ituau ma Alataua Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afifio Faatui Tootoo Faleula Laaunaamotasi ma upu ia te oe le Motusa, Talofa, talofa, talofa lava. Le maleifua mai o le Afioga i Le Ao Mamalu o si o tatou Malo Faapelepele o Samoa, i Lana Afioga le Tuiaana Tuimalealiifano Valetoa Soalauvi le Lua ma lou Masiofo, aemaise le Afioga i le Taitai Sili, Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Lupesoliai Naioti Aiono Doctor Sailele Malielegaoi, ma le faletua aemaise o tupu ma ee o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa. Polofesa o le Tofa Manino, a o le fomai foi o le tamaoaiga Doctor Afualo Luagalau, Faamoe Tauloa Manu Woods-Salele ma le faletua aemaise o tupu ma ee o le tautua Samoa. Faasalauta o le aiga Sa Tunumafono, le Afioga i le Sao ia Leota Suatele Tufele, le Afioga foi ia Sua a le Afioga foi ia Suatele, a Fuimaono Manuseni Tufele ma le faletua ia Sua Vivian Bertham Tufele. Malo lava le soifua manuia. Le Polofesa Lagolago o le Soifua Maloloina, Doctor Leausa Toleafoa Tupai Samau Take Naseri ma le faletua. Malo lava le tautua atunuu. Tatou sponsor malosi mai Hawaii le Afioga ia Lilo Fotu Uamanu ma le faletua ia Baby Fretton ma le nofo a alo. Malo faafetai lava le agalelei. Afioga ia Vuiniko Lauofo ma le faletua ia Moli ma le nofo a alo mai Sini i Ausetalia. Aemaise foi le Afioga ia Lemalu ma le faletua ia Fafagu Lealamisa ma le nofo a alo mai Melepone Ausetalia. Le maleifua mai o le ao sinasina si o tatou atunuu i lenei taeao matagofie. Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, good morning. Seumanu Matamua Faalia ma le tausia ia Sinta. Alofi Polepa Tuu ma Viena. Nanai Faumuina o Leana le Tupufia ma le faletua ia Moananu, good morning. Miti Edwards, Ailini Tipa, Ropeti Telesia, Sekolasi Tikatoo, malo le soifua manuia. Aolele Matapula, Seumalo Fereti Fuga, Aso Fale Faalavaau, Tiotio i Nuuese, Bowler Banks, Selina Aling Nahion, Malo le soifua manuia Selina Aling Nahion, ia ua oso faalava foi le tiapolo i luga o le tatou i lau Facebook, ia pe mafai ona e toe valaau mai. Elisapeta Marceline, Maria Akiau, Sinalei Burton, Tuala Maria Blakelock, Pepe Siitia Epa, Galuafi Saufoi, E se tatā mala toʻa matai o Maluloto Matagi Vila Uano, logologo i pule Peleti Toailoa malo lava le soifua manuia. Maasili i Fiti Fulisia i Nuaetele ili Faasootau ma Mata'u good morning. Gafopula Salua Tele Moos ma le Tausii ia Susana. Susuga ia Felise Tautolo ma le faletua ia Maria ma le nofo a alo, good morning. Laufili Arona Faigafa ma le faletua. Toalima Pope ma le nofo a alo. Le tama matua ia Tapua'i Lefau ma Pepa. Papoalii Paulo Ioane ma le tausia a Kenese. Moe malo talie Tito ma Luatimu. Faletagoa Efarani Swan ma Feao Taito. Puipui Fatu Elia Tauiliili ma Filipina. Le Musu Gauta Brown ma le tausi ia Tina. Lolo Mataua ma Pauli Ului ma le faletua ia Gafosefulu, Paliitele Moagututia Punaolo Tago ma le faletua, Faanaea Upolevavau ma Faamalu, Mati Malaga o Ma, Seiuli Alii Lagolago, Fatialofa Pouvi ma Seiuli Faleula Fatialofa, Saipele Kome ma Anofale, Tuala Taouma le lua, Alesio Mulipola, good morning, Silia Laei Okene ma le faletua ia Lelovi Burgess, Matautia Sagala Apelu Seaso ma Celestina, Tuaupepe Iosefa Setema ma Koleti, Sione Haitang ma Eloisa Samoa, Tauetia Tafua Sua ma Roini, Sua Penitito ma le faletua ia Laine Leata Tipi, RJS, Stevie Upati, Ross Tuile Tufuga Vaitovi Filemoni ma le faletua King, Solomona Solomona, Vita Smith, Taufaiula Me Kingi Leaupepe, good morning, Lome Lome, Tupai o le Vaililigi Maumoananu ma Marina, Tagaloa Tasesa Mataia ma le faletua ia Miriama, Falanaipupu Panipasa Faapoi ma le faletua, Taofiga Fuimaono ma Diane, Tupai Faasalafa Tapua'i Kuka le tausi ma le aiga alii, good morning, Tiosa Faatonu Niumata, Maumau Salafa, manuia galuega o lenei taeao Maumau. Atalina Patiole Stawa, Heni Autagavaia, Onosai Tuufaanatu, Eti Maulalo, Precious Lagi Ayang, Guitel Matagi, Jacinta Vitaliano, Toetusi Mati, Fuala Aumanao, faamanuia tele le Atua ia te outou tinā laiti ma tinā feoloolo. Petronia Salele, good morning. Veni ma Anita Siliva, Leuii ma Peta Salue, Finau moni. Susuga ia Mulipola Mose Maria Ulai, Fono i Moana Lagaaia Pelesauma, good morning. Susuga ia Kolisi Leota ma le faletua, Toesulusulu Gaugataoa Mati Elive ma Faaumu, Lusi Pautalo Seualuga ma Maliumai, Tauafesili Amituanai ma Lisi, Namulauulu Esera Liufau ma Tiumalu Maraea. Peretiso Moevao, good morning. Falealii o Tumua Vilianau, Levave ma Monica Pale Smith, Afa Malau Brown, Vaea ma Janet Lang Sue, Faanaia Tiatia Savaliga ma le faletua, Amata Fai Avito Iosefo ma le faletua, Moto Sagale Toetu ma Anastasia, Tupuola Anau Perenise ma le faletua, Finau A Fanua Fou Maulalo, good morning. Turo Maulalo, Pitone po o a mai oe. Laulu nai le Vaotele Uepi ma Sita, Afioga ia Tuifaasisina Perkin Tauvao Hilo, aemaise foi le faletua ia Mapuni Tauvao, P Weaver, Lofi Posi ia Moapeilua ma Rosita, good morning. Matafeo Ramota Hilton, Faumuinapo Wesi Tagiilima, ma le faletua ia Tania Ulugia Vaeluaga Seupule, Niu ma le Kaume Valoia Pasui Mulivai ma le tausi, Valai Felise Ioane ma le aiga alii, le fetalaiga ia Lefau Vaotuua Gaseata Laban ma le faletua ia Lisa Lo, ia Lisa Solema. Aoatua Julia Leifi, good morning. Taila Faalua ma le faletua ia Aliitasi, manuia galuega o lenei taeao. Iosia ma Janet Savalila, Taateo Fatialofa, good morning. Semilona Mauga, good morning. Mainuu Mainuuoti, Vailepa K. Jelson Cooker, ia aemaise foi le tapuaiga a le Ekalesia Katoliko Samoa i Ruti Hill, Lio Volitufuga ma le tausi ia Natia, manuia galuega o lenei taeao. Liuliugata le tofa i le Taulagi Ropeti Stewart Toleafoa ma le tausi Ia faapea foi ono fia na uma manaia le afioga ia Sula ma le afioga ia Sula Daisy ma le nofo a alo, good morning. Ia aemaise le tapuaiga a le sao ia Taumanupepe Sopo Tafeamalii Togatuki, aemaise foi le faletua ia Peka Paaka Togatuki, lau fetalaiga Sa Mau le Atigaga e ono, Soli Tamalii Timani Sa Mau le tausi ma le aiga alii. Ia faamanuia le Atua i lenei taeao, tiute ma faiva e pei ona masani ai. Luga o le matou api o foliga muamua mai lava si ou uso ia Timu Auvaa Tito Morning, pea foi ia Tipa Kaihau, malo le soifua manuia. Iese Tootoo, malo lava le soifua maua. Williper Smith, faafetai mo le faafeiloai mai aemaise foi le tapuaiga, ia faamanuia foi le Atua mo oulua. Venise Arieta Tamapua Faaita, good morning. Loretta Manutoifo, faafetai le faafeiloai mai, manuia lou aso. Aemaise foi Vaiolealofa Aleifi, manuia foi lenei aso, faamanuia le Atua. Annie Moana Afoa, faafetai le mafuta mai. Maa Auvele S. Leana, faafetai le mafuta mai, manuia foi lou aso. Fagalilo Samuelu Alopopo Tuavao Matafeo, ia faamanuia le Atua i lenei taeao fou. Mauga Fereti, faafetai le mafuta mai. Su Peleti, faafetai le mafuta mai. Ia, aemaise foi Ropena, ia viia le Atua i lenei taeao matagofie. Toleafoa Esera Taumalefau, faafetai le mafuta mai Tooa, ia viia le Atua i lenei taeao, faamanuia le Atua. Ia, o le matou tusitusi lea i luga o api o foliga ua mafai ona mafuta mai i lenei taeao. Ia faamanuia le Atua mo outou uma. O le a tatou o i se viiga o le Atua tatou te felosipi faatasi ai, faasolosolo ai foi le tatou mafutaga pe polokalame e pei ona masani ai. Mike. Ia tatou ino, Te ua tea ai nei le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Ia, le viiga le Atua tapenaina i le Ekalesia Katoliko Samoa i Rooty Hill, pei ona outou faafogafoga mai ai lenei taeao. Ia, afai foi ua le o alafai mai lelei lenei taeao, ia, manaia viiga o le Atua e usuusu ai, faateatea ese ai foi le kipolo na e taumafai e faaleaga lou taeao, ia ae viia le Atua i lenei foi taeao fou ua tatou maua i Lona alofa ma Lona agalelei. Ia ae manatua ai lava i latou uma o e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino, le taotaomia i le falaefu ma le apulupulusia o tofaga, totonu o so o se maota gasegase aemaise o totonu o maota ma laoa o lo o tausi ai le tele o le soifua gasegase o le mamalu o le atunuu, ia aemaise foi le soifua matua o le mamalu o le atunuu ma nisi o maota o lo o tausi ai le soifua matua o outou matua matutua. Ia ina ia faamanuia le Atua lagomaluina o outou taotoga tiga i ona aao agalelei. Aua le fiugofie e tatalo i le Atua ma sailiili i le Atua, maua ai le mapusaga ma le faaolataga ma le faamalologa i outou tiga ma mafatiaga e pei ona feagai ai ma tamā, tinā, o uso o tuagane, ia aemaise lava i nai fanau pele, aemaise foi le afioga ia ia Futialo Lutena Faleolo i totonu o le Maota Gasegase i Mount Druitt i Sini, Ausetalia, aemaise lava i le afioga ia Faumuina Lealali Auvaa i totonu o le Maota Gasegase Westmead, Sini, Ausetalia, ia le faletua ia Faamusu Futialo Lutena i totonu o lona maota, ia aemaise foi le faletua ia Laine Leata Tipi i totonu o lona maota, ia o lo o tausi ai le soifua gasegase o le mamalu o le atusamu ia ina ia agalelei le Atua, tali atu ia i outou manaoga, ia ma aveese mai tiga o lo o feagai ai outou ma lea aso ma lea aso, ia aemaise le mamalu o le atunuu ua le maua outou suafa, faamanuia le Atua ia te outou, aemaise lava le gasegase o le loto, na o le Atua soifua e mafai ona ia faia se loto fou mo oe lea e te E te toaga e te ita fua ma e loto leaga fua ma tigā fua lou finagalo i isi ae leai ni a latou agasala. Ia, lafoai i le Atua gasegase o loto, na o le Atua na te faamalieina outou loto. Pese lea ua tapenaina e le tatou inisinia, ia, aua foi e o lo o feagai ma gasegase o le tino, ia aemaise gasegase o le loto. There are some things I may not know. There are some places I cannot go. But I am sure of this one thing, my God is real, for I can 11 minute ua tea i nei le itula e 7 i Sini i Ausetalia, faafeiloai atu i nisi o le tatou au aiga faatoa mafuta mai i luga o le tatou api o foliga, aemaise foi i luga o le tatou YouTube i lenei taeao. Malo lava le soifua maua. Ia, a o nai faasilasilaga laiti, o le faasilasilaga lea mai si mai si mafutaga toagaogao a Amerika Samoa. Ia, ia manatua le tou tou fonotaga e toe faia le tou fonotaga i le aso 23 o le masina lenei o Mati. Tapenapena ai foi outou aua le tou faamoemoe mo le aso 5 ma le aso 6 o Aperila. Ia ua le o toe mamao foi, ua toe foi o nai vaiaso ia ona faataunuuina lea o le tou faamoemoe i le aso 5 ma le aso 6 o Aperila. Ia e mo outou uma lava o lo o alaala ma papaaao i Amerika Samoa, faatoa maua mai lea faasilasilaga, ia faafesootai e faia le tou fonotaga i le aso 23 o le masina lenei, lona uiga po o faaiuga o le vaiaso, ia i Petesa Uta i le Maota o Sunia pei ona masani ai. Ia afai o oe lea faatoa e faafogafoga mai, faafesootai pe se tatia i le numera 252 252 5528, 252 5528, ia aua nisi faamatalaga o lea faamoemoe. Ia, faautagia mai outou ia e alaala ma papaaao i Amerika Samoa, ia afai e te talitonu ma e finauina le amiotonu, ia aemaise le manuia lautele mo si o tatou atunuu faapelepele o Samoa, aua ne i manuia na o ni nai tagata, a ia manuia uma Samoa e amata mai le tamai pepe e tau i luga le. Ia, lea la ua maua mai isi numera lea, o le numera Pesetatia, a 684 252 5528, po o le Margarita Smith, 258 8152, 258 81, ia, se Ia, ma le, ia, ia, ma le numera mulimuli, vai o le alofa le ifi, 272 1709, 272 1709. Ia, o numera na e fesootai i ai outou o lo o mafuta mai i Amerika Samoa, ia aua foi ia le tou faamoemoe ia Aperila, ia ua le o toe mamao foi le tou faamoemoe. Ia malo lava se mo mea o ka maʻi o ka maʻi mafutaga faapea, o mea ia e taua o le laitiiti ae maʻigi. Ia te talitonu e matuai tele le mafai ia mo outou pe afai e fai ma le loto fiafia ma le loto ua tumu i le alofa ma le loto malie i le foai e pei ona i ai. Ma ia, o le matou aumalaga, faafogafoga mai i le matou aumalaga mo Niu Sila i le aso 26 o le aua foi le faamoemoe o Niu Sila. Ia faamalulu atu ia te outou i Amerika Samoa, ia ona e le mai se matou tusi valaaulia, semeamanu e uma ona matou malaga atu i Amerika Samoa, ia ona matou malaga lea agai i Niu Sila. Ia, a o le a matou tatalo atu ma tapuai atu le tou faamoemoe i Amerika Samoa. Ia, o lea la u toaga lava e faasilasila atu ma ia le tou faasilasilaga lea seia oo lava i le aso e faataunuuina ai. Ae malo lava, e le fai mea faapito le Maota Samoa, o le viiga o le Atua, ia ae leaga e alu lava i luga o le valaaulia. Ia ae malo lava i lau Afioga i le Taitaifono, ia aemaise foi le tou laulauafono ma le maualuga o le mafutaga Amerika Samoa. Viia le Atua, faafetai foi i o outou finagalo faamaopoopo, ia aua lea itutino o si o tatou au aiga. Matou aumalaga mo Niu Sila, ia o le faletua ia Upulasi, faapea foi ia le ia Pastor Tuaupepe Misa, ia ma le faletua ia Siliana, faapea foi Sianava, Paliitele Moagutu Tiatago, Vainalepa Chelson K. Kuka, faapea foi Teoteo Nuesa Paula Banks, Galuafi Saufoi, Lefau Vaotuua Gaseata Laban, ma le faletua ia Lisa Solema Laban, ia ma nai ona alo e toafa, toalua, Tuaupepe Iosefa Setema, ia faapea foi Miti Edwards, Nancy Paul, Kolisi Leota ma le faletua, Levave ma Monica Pale Smith ma le faletua, Levave Smith, Monica Smith, pea foi Tama o le Matamatagi muamua, Tama o le Matamatagi lua, Veta Arona, pea foi Nifo Lefau, Matafua Faamatuainu Purcell, ia, ma nai alo ia e toalua o Gaseata ma Lisa, faapea foi Vaea Vaea Langshu, Janet Langshu, Iosia Savila, Janet Savila, Minereta Fatai, ia Minereta ia e sau mamao mai lava i o i Amerika. Malo lava ia te oe Minereta. Semilona, pea foi Lagi Ayang, Maumau Salafa, Eseta Elisapeta Marcelin, Tagaloa Tauloa Fania, Falanaipupu, faapea foi Taateo Fatialofa, ia, o tatou inisinia, ia, o Tausia Natia, Tausia Luatimu, Talaiga ia Onofia Nauma Manaia, Talaiga ia Moemalo Tanielu Tito e muamua, Lio Volitufunga, pea foi Liuliugata le Tofa i le Taulagi Ropeti Stewart Toleafoa, ia o lou tagata, pea foi Toleafoa, Amata Fai Avito Iosefo, ia faapea foi Konelio, Alofi Posia Moa Peilua, aemaise foi Rosita Peilua, Felise Tautolo, Maria Tautolo, Laufili Arona Faigafa ma le faletua, ia, aemaise foi a le laulau lea e toaono a, ia, aemaise foi isi ia e toafa o le laulau lea, lea e totogi uma mai e le aposetolo lea agalelei mai Sini, Ausetalia, laulau lea Katerina ma le Blue Heart mai Kuiniselani, ia e toavalu foi le latou laulau, faapea foi la le faletua ia Brenda, lea foi ua tuu mai lona ao, ia aemaise tatou laulau e lua mai le mai le Blue Heart, leai, mai le Samoa mo Samoa i Melbourne, lua laulau, lona uiga e toavalu. Ia, o le matou aumalaga lena, lona uiga e toa-16. O le matou aumalaga lena ua tapenaina mo le faamoemoe. Momoli atu ai le faafetai tele mo i latou o e o lo o mafuta mai, aemaise foi i latou ia e toe fia valaau mai. Ia, lea e i ai ia le tatou laulau, o le laulau lea, laulau ua toe faafoi mai. Lea la ou te taumafai lava ia uma ona faatau le tatou laulau lea. Ia, ta te alofa foi i si vaega e ana le mafutaga i o i Niu Sila, aua o la ua leva ona uma ona taulia uma pepa a Niu Sila, ia o tatou la ia, le tatou Maota Samoa, viiga o le Atua, ia lea la e i ai le faamoemoe lea. Ia ae leaga lea ua susu mai le afio mai le Afioga i le Tapaau Faasisina aua foi le tatou malu taeao. Ia ae se i uma le tatou malu taeao, ia pe ou te faitala atu ia foi lenei taimi, aua le faafogafoga mai o le mamalu o si o tatou atunuu. Ia, o le aso ananafi, i le afiafi o le aso ananafi, tala atu, so o le aso Lua, afiafi o le aso Lua, ia na tou silasila i ai i luga o le upega tafailagi, ia o lea na aumai ai e alii malu o le Malo, ia po o nai leoleo foi faa po o nai leoleo foi, tatou o i le gagana tuusao, ia le sifi o Laauli, Laauli Polataivao Smith, ia o lea na loka ai i le aso, le po o le aso Lua, ia na loka ai lea i le po o le aso Lua, ia na o atu lea o lana loia ma le Resitala o Faamasinoga toe tatala mai. Ia, o loka la, ia ona o ana fana foi ia ia na aumai, ia na aumai nei faasolitulafono na fana. Avatu i Samoa e leai se pemita o fana, na taatia ai lava lea o fana ae apalai le pemita. Ae na o le pemita e fai ai le faatau o latou faleoloa ae leai ni pemita e faatau ai fana. Ia ae mo le silafia foi e le mamalu o le atunuu, sa i ai le vaitaimi i Samoa na o ai leoleo ma ave le faasilasilaga mo tagata uma lava e i ai a latou fana e le i laiseneina, e omai e faafoi mai a latou fana i totonu o le Ofisa o Leoleo. Le gata foi i lea, ia a i ai fana e le faatagaina i Samoa, ia lea na uma ona toe faaleaga uma e leoleo, aua le puipuiga o le saogalemu o le mamalu o si o tatou atunuu. Aua o si o tatou lava atunuu, ia pau lava latou meafaigaluega e fai ai latou misa pei o le meafaigaluega muamua lava o le maa. A e lavea la i le maa, ia ona pau lava sao le kogi, ae a kogi ae sese, ia ona pau lava o meafaigaluega tatou te maua, ia sosoo atu ai ma laau, mea faapena. Ia a o le mea la lea lea ua sosoo mai, lea ua lau mai nei, ia o le mea lena lea na loka ai le sifi. Ua loka le sifi ona o ana fana. Ia ae o lea foi e i ai le mea tele lava lea i tua mai, i lona uiga e toe loka foi le sifi. Ia a o le faamatalaga atu lena ia te outou le faafogafoga mai a le mamalu o si o tatou atunuu, ia leaga ou te le i i ai i ananafi, a o au la ou te faamatala uma lava mea e leai ma se mea, na ona ou fia iloa o le mea e moi, ia faga atu i luga aua le faafofogaaga a le mamalu o si o tatou atunuu, nai tama ma tina matutua. Ia o le tala lena talu ai lea ua mafuta mai le Afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa, Afioga i le Tuiaana Aveaumalaga, tama faasausau a le itumalo, po o le foi tua atu i ai ao le tonu mai pea, a o le faauluuluga o le aiga malosi, foi lau fetalaiga Laulu o le Taulauniu, ia o le Peresetene o le Ekalesia Katoliko Samoa i Rutihio. Malo le soifua manuia i lenei taeao, Toleafoa. Ia faamalo foi le soifua ma le lagi e mama i lenei foi taeao matagofie. Ia Fina le Ainuu, ia ou te muamua foi ona ou faatalofa atu ma ou faafeiloai atu foi le afio o le Agaga Paia i le tatou mafutaga i lenei taeao, e tusa ai foi ma le tatou foi faasoa masani e pei ona masani ai. Ia faapena foi ona ou toe faafeiloai atu foi i le paia lasilasi o si o tatou atunuu. Malo le soifua ma le lagi e mama. Malo foi le soifua Ainuu i lenei taeao matagofie. Ia, tatou tau fai faamalo i le alofa ma le agalelei o le Atua Toleafoa. Ia o lea ua ou faamalamalamaina i le mamalu o so tatou au faafogafoga, ia tamaloa Laauli lea sa loka, a, le Minisita, le Afioga i le Minisita o Faigafaiva ma Faatoaga, ia o lea ua uma ona loka, sa loka. Na o atu lea o lana loia ia ma le, ma le Resitala o Faamasinoga tatala mai tua. Saoga tonu lava lena o le mea na tupu, lea i luga o le api o foliga, ia ae sau foi fai mai le pepelo, e le uma lava le pepelo Toleafoa. Ia ae talu ai leaga lea tatou te sauni mo le malu taeao, ia manuia le malu taeao. Ia. Po o le a lou finagalo pe. Faafetai lava Ainuu, ia o le tulaga lena. E manaia foi lava se i tau fai foi sina faamatalaga aua foi le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu. E le faapea ua uma ona fai ou tala, tala Ne i ua oso ai lou tiapolo e le i faia le malu. Leai e le afaina. O le tiapolo lava ia, o le mea masani lava tatou, ia aua le alamaia fua, aua e le isi tatou mea e mafai ona fai ai na o le mana o Iesu Keriso e mafai ona tuliese le tiapolo. O tatou ia, na o ni meafaigaluega na lava fai atu lava, malolo mai ina. Tulaga finale pei ua e saunoa ai foi i le susuga ia ia finale pei o le tala lea ou te faalogologo atu nei, a, ia o le tala ia o le aso ananafi, ae o le mea sili ai ona taua foi nei ia tatou, ia tatou tapuaia, tatou tatalo foi mo le susuga ia Laauli aua foi o le taitai foi o le tatou atunuu, ainuu, tatau foi ona tatou iloa lelei o tagata uma lava, aua ne i manumalo le tiapolo, ia tau le mea moni ma le faamaoni, aua o le mea lava lena o lo o faapena ona na faitio ai le toatele o le mamalu o le atunuu i le susuga ia Laauli, o le mea lenei o le le tautala sao, o le pepelo. Ia lea foi la ua ave i le aso ananafi, ia lea foi lea tatou te talitali foi, po o le a le taimi e fai ai le faamasinoga i mea o tulaga foi lea na sengi mai mea i o i, a, i o i Hong Kong. Hong Kong. Ia i luga lava lena i le tatou Palemene, aua o lea e faatali uma tatou i le Tamaitai Palemia, aemaise foi le vaa lea na sau mai o i Amerika Samoa, ia aemaise foi tele o ana malaga ia na omai. Ia aemaise foi la mea o le 400 eka ia ua, a, lea ua toe vevesi ai foi le atunuu. Ia a o le tagata lava lea e tasi. Ioe. Ae taualuga lava i le faufauga lea i uiga ia, a. Ia Samuelu. Ia Samuelu. Ia e tasi la le mataupu lea ua oo i le Ofisa o Leoleo, ia le mataupu lea lea ua e talanoa mai ai, ia ou te iloa le mataupu lena, ua le amatamea ai i le susuga ia Laauli. Lona uiga la, ia o lea ne tele ina saunoa Laauli ma faitio nai ia Leala, a, le hero, fai mai, ua e solitulafono, a, ia o lea ua tau foi tulaga o paugata ma criminal ma mea faapena. Ia lea la ua tau vaai nei, ia lua muamua ina ia. Lea ua muamua ana tauesi. Ia, mea la na e whina nei ai. Talu lava na fai mai nei mataupu i le 3 tausaga, e le i faapea lava tulou a le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu. E le faapea ua i ai se leoleo ua sau faapea faakiekie atu le hero o le polokalame ia Leala, a, Leala le Pule, i o i le Ofisa o Leoleo e avatu se i fai ni mea faapenei, leai ma se mea, a, ia, a lea ua tonu nei tausaga, a, ia lea ua muamua le susuga ia Laauli. O le mea moni lava Ainuu, a, tai pei e tulou lava, tai pei e mo mea o le, you know, Vailoa foi lava mo mea o le tulou a se i fai lau tala lea e taua tele a. Vailoa foi le mea faiga lea e pipii ai loa le stamp a, a, tai pei a tulou a aumai loa mo mea o fagaga faiga lea e alu atu loa ia fai atu, ia o le puaa lea a au a, ia o le puaa lea a au. Fai loa ma la oe faailoga. Fai loa ma lou faailoga. Fai loa lou faailoga a. E tusa la faapea e te faapea mai o lau puaa lea, o lau puaa lea, o lau puaa lea, tulou le faafofoga le mamalu o le atunuu. E a leai se faailoga a, ia e te fiu lava e sau le isi tagata ave lau puaa a. A o le mea lenei, o lou faailoga Laauli a. E fiu lava la Laauli faapea mai, pe na le tasi le itula na avatu ai au, pe na le 5 minute, pe na, pau lava le mea ia iloa le fasa a, ua uma ona faailoga i totonu o le Ofisa o Leoleo. Ua piipii i ai le, a, ia, pei o le tala lena i ai, aua ne i faapopoleina i tatou, o lea tatou te tapuaia ia faiva o le atunuu i le taimi lenei, a, le luga lalo o Samoa i le tele o nei mea e tutupu. Tatou tatalo foi mo le susuga ia Laauli, ia tautala sao, a, na ia se paga o le tautala i le amiotonu a le Atua, e fesoasoani mai lava le Atua. O lea lava tatou iloa, tautala sao i le 400 eka lea, a, tautala sao i le mea lea na tupu mai lea na galo ai le afioga ia Mulipola, Saini i o, a, tautala sao. O le mea lena o lea e tatalo ai tatou mo Laauli. A tatou te le o tatalo e lagolago Laauli i mea pepelo. Ae leaga o lea ou te vaai atu i sau vaega, e te le iloa la po o le a le mea la e o ai latou tapuai Laauli. A tatou, e tatalo mo le agaga o lenei auauna. Ia avea ia, ia suia lona olaga mai le mea o lo o i ai, ia suia lelei. O lea foi na ou vaai atu ua fai mai ia mo le molimau na oso mo feagafi fai mai lana video. Na ou faa, i le taeao, faapea lea lau tala, ia ai foi o mea ia sa fai i le faiga palota talu ai. Na le toai mai ia Samoa, ia ae leai ni tagata o i ai. Ia ua le o toe sao la lenei taimi Toleafoa. Na faapea mai Samoa, lelei lelei mea uma, ia ae omai ia tatou ia oso i luga au ia, Tole, le mamalu o le atunuu, ua loka Laauli, toe tatala. Leai, pe le uiga lau faamatalaga Finale. Sa tatalo tatalo nei O au ia, i leoleo e omai e loka le hero, ia la ua muamua Anta Aues. Ioe, mataulia la, e le, e le o Laauli na muamua, na muamua foi Fepuleai, a, ae leaga, na muamua Fepuleai, ia. Fepuleai ia leaga e leai ni ana faufauga foi lea faapea e o atu loa leoleo e aumai le hero, a, a o ia lava lea. Ioe, mataulia la e eseese mea na molia ai. Molia Fepuleai i mea lea o le faufauga, a. A o Laauli la, a, ia la ua tatou oo i mea tutua, a. Pei la o tulaga na i ai, o lea e iloa ma le malaga mai o le tupu o Peretania, a, ma le Malo a le Taupulega. Ae a faapea la e faalogologo mai e le o faia se mea i faga nei, a, e tatau lava ona toe koleki uma faga nei sue oki. Ioe, momoli foi le faamalo ma le faafetai tele lava i malu o le Malo. Aua sa tatou faasoesa lava i fana, le uta fana, le uta fana. Ia, lea lava ua faatino le galuega a leoleo pei ona i ai le osofaiga lea sa sa faia e malu o le Malo i le afiafi o le aso o le aso Lua. Matanifa inu, a, a atu leoleo ia te oe, e mai oe e avatu e fina e fai se faamatalaga se mea foi lea, a, e o atu lava leoleo ma latou toniga foi lea atu lava talanoa ia oe, ia na sau loa lea e alu, a, tai pei foi o le mea lea na i ai le susuga ia Fepuleai, ia po o le afioga ia Fepuleai. A o le susuga ia Laauli, a, ua atu leoleo ua uma ona faauupega, a. Ua iloa foi ofu foi na ia leoleo foi le sauniuni mo se kaugafaga, a. Lona uiga, e le mama le mataupu lea i leoleo, a. Leaga o lea ua tatou, le mea la lea e faafofogaaga le mamalu o le atunuu, le ala tonu lava lena e mafua ai ona avatu pea le fautuaga, leaga o mea nei o faga e faaumatia ai le faaaogasese ia ona afaina ai le mamalu o le atunuu. Ia lea la ua matua atu lelei lava leoleo ma e faaupega lelei le latou ofu foi lea, aua so o se taimi lava e papa ai mea nei, a o la ua tapena leoleo. O lona uiga la, e i la e tau le upu foi lea, e le aumai le kuku ae fai le kukupu. Ioe, pei la lou vaai nei ia le tele o agafaga, a, ma nai leoleo e o atu, a, ia vaai la i ai, o atu lava leoleo mai lava, fai faamatalaga uma toe alu, a. Po o le a lava la mea e toso ai nei faamatalaga uma, a, o mea ia e tatau ona malamalama ai Samoa. Afai la e le o faasalalau mai e media nei, ia ua malamalama ai le atunuu o le matua leaga o nei media, a, matua leaga o nei tagata faasalalau, a. O le tagata faasalalau, tiga lava ona iloa atu o la e te lavea ai, ae faasalalau mai pea moni aua o le mea lena o la e tau toe fai lona galuega. Ua uma ona fai le upu o le tatou polokalame, a, Afai ou te le mafaia, ou te alu ese. E tapena foi e le Atua le isi tagata, e i ai le isi tagata e sili mamao atu lava i le ia Toleafoa, e tapena e le Atua. Lea ou te taumafai au ia, i le tapenaga foi lea ua ou tapena ai au, na aumai e le Agaga o le Alii, e tapena ai. Pei o le tulaga, pei o le tulaga lena lea e i ai foi lea ainuu ma lenei afina lea itula. Ae faafetai foi mo le faatalofa mai. Ia, malo. Ia, o le faamatalaga lena aua foi lau lou nofo silafia ia paaga uma o le Maota Samoa, viiga o le Atua e sao ai le Afioga i le Tapaau Faasisina, e le taitai ona omai media ia i Samoa e faamatala mai mea nei. Aua foi leaga e fefefe uma lava ia Laauli, a o tatou ia, ia o le a le mea o le a fefe ai le isi tagata ola i le isi tagata ola, faamatala le mea moni, ave le tala sao, aua le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu. Aua ou te fai atu, ana se faipule a le HRPP, se e oo lava i le mea lea na o ai leoleo e sau uma lava i luga ata. Ia ae ui lea, e, ia, e ai lava foi e pipio ia, ia pipio. Ia, malo lava le tapuai ia te outou. Sa tatou pisapisa lava i le utafana lenei, ia a lea ua fai le galuega a leoleo, viia le Alii. Pau la le mea e le totoe, toe o le vaa lea na aumai po o le pule a ai na aumai ai le vaa i totonu o le atunuu. Ia e le gata foi i lea o le faamomoe ai o le mamalu o le atunuu i le uafu i Salelologa, ia ae fai ia paaga Laauli ma ana Saina, ia ma le tele lava o isi mau mea, ae Toleafoa, manuia le malu taeao. Faafetai lava Ainuu mo le avanoa e faatino ai foi lenei foi vaega taua o le tatou polokalame o le malu faaleagaga aua foi tama ma tina matutua o lenei taeao, aemaise foi uso ma tuafafine o le tatou mafutaga i so o se mea o lo o maua mai ai le tatou nei ofisa faasalalau i luga o le ea. Faamalo lava. Ou te toe faafeiloai aloaia atu ai le afifio o le Agaga Paia i lenei taeao ma le ifua mai Samoa, ia faapea foi le tatou atunuu, ia te outou le alofa tunoa ma le manuia mai le Atua lo tatou Tama, atoa ma le Alii o Iesu Keriso lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. O le tatou Tusi Faitau la mo lenei taeao, maua ai foi se manatu tatou te faasoa i lenei taeao, faapena lava ona taitaiina ai pea tatou i le moa o le ala, ia fesoasoani i le tatou savaliga o lo o i ai nei. Maua mai le tatou tusi mai le 2 Korinito, o lona mataupu e 5, ia faitau mai le 16 ma le 17, faamolemole Ainuu. O lenei, e amata i nei ona po ona matou le toe iloa se tasi i le tino, i la le tino. E ui lava ina iloa i matou o Keriso i la le tino, a o lenei, matou te le toe iloa. O lenei, afai o ia Keriso se tasi, o le tagata fou ia, ua mavae le ola tuai, faauta, ua oo mai le ola fou. Te faitau mai le 17 faamolemole Ainuu. O lenei, afai o ia Keriso se tasi, o le tagata fou ia, ua mavae le ola tuai, faauta, ua oo mai le ola fou. Ia faamanuia le Atua i le fofogaina o Lana Afioga i lenei taeao. O le upu lena a le Atua mo i tatou. Afai ua ia Keriso se tasi, o le foafoaga fou ia, ua mavae atu mea tuai faauta, ua fou mea uma. Pei e faapena le agaga e faafaigofieina tatou malamalama i le tatou faasoa i lenei aso. Tama ma tina matua. O tatou malu faaleagaga tatou te talatalanoa ai, o le faamanatu pea. Le gata i le faamanatu pea, ia, a o se faasinomaga mo tatou e faapena ona taitaia ai pea i tatou le agaga o le Atua ia tatou malolosi. Lea la ua tatou faasoa i lenei taeao po o le upu pei ona fofogaina mai Lana Afioga, le Afioga Paia a le Atua i lenei taeao, ia o le upu lena a le Alii. E toatele lava i latou ua faailoa mai o ni kerisiano, ae le o ni kerisiano. O le a le uiga o le toatele ua faailoa mai? Tele lava tatou iloa ai mea ia e tutupu mai. Tatou te o uma lava i le lotu, fai uma mea uma tau kerisiano. A lea ua toe sau le fesili ia i tatou i lenei taeao, e toatele i latou ua faailoa mai o ni kerisiano, a o le a le uiga o le kerisiano? Manaia ia fai le toe manatu i tua, aua o tatou uma lava o tagata lolotu. Tatou mafaufau i le tala foi lea o le Titania ma le Saito, le Faataoto lea na fetalai ma saunoa ai Iesu. E faapena le soifuaga lea tatou te ola ai. Lea tatou te ola faapea o tagata kerisiano, Tatou iloa foi a mea lea na tutupu faapea mai foi na le pei o vaega foi na le pei o le vaega o le o le foi na le fasa fai mai o le faatuatua i le Atua. Ia tatou te iloa o na la e apply ai le tatou mataupu lenei, ia tatou iloa moni lava mea tau le kerisiano ma tagata e tau fai mai o latou kerisiano ae le o ni kerisiano. O le kerisiano, o latou ua tuuina atu atoa o latou olaga uma iā Iesu Keriso. Ioe, e le ni kerisiano foi na le faaafaafa po o ni kerisiano foi na le lua vaetolu. Kerisiano o latou ua tuuina atu atoa o latou olaga uma iā Iesu Keriso. Manaia, ae le faigofie. Ua latou malamalama atoa i mea na faia Iesu mo i latou. Ia leai se aoga e tau ai oe Kerisiano e te le o malamalama. Le mea lena o tupu ia i tatou i lenei vaitaimi, o le toatele o Kerisiano e le malamalama. Lea lava tatou mai le i luga o upega tafailagi, o le tele o Kerisiano ae le malamalama. Ae manaia, ia tatou malamalama. Ua latou talia lana faaolataga ma gaoioi atu o latou faatuatuaga iā Iesu Keriso. Mea na ta o le Kerisiano, tagata ua taliaina Iesu, mea uma lava e finale foai i le Alii. O a ni ana galuega lelei, e ofa mo le Alii. O le upu Kerisiano o lona uiga moni, o se vaega mo Keriso. Lona uiga la, a faapea o tatou uma lava o Kerisiano, ae le vaega la ia Keriso, e le o oe la se Kerisiano. Moni ma le faamaoni. E i ai le pese lea e masani ai ona tatou faalogologo a usuina mai le aufaipese o Apolima EFKS, o le kerisiano masalosalo. A o lenei la taeao, o lo o tatou talanoa mo mea o vaega. O le kerisiano o lona uiga moni lava o se vaega mo Keriso. Ia, i la tatou la aganuu faapolokiki, o le upu vaega, lea ua tatou i nei i upu vaega o le FASA, vaega o le HRPP, vaega o le Tautua, ia ma isi lava vaega. A o lenei la taeao, o le vaega lea tatou te talanoa ai, o le vaega Keriso. O se upu malamalama tele vaega o le FASA lea, lea vaega o le tatou te iloa ai, lea e tau latou o le vaega o le faatuatua i le Atua. Ua faaigoa i le Atua le latou vaega. Ia, o se Tulafono foi a le Atua ua latou solia ona ua faaigoa ai le latou vaega. Leitioa a faaletonu mea uma a sia vaega. Ia ona o le a? Ona o le le malamalama, le malamalama iā Iesu Keriso. Ioe, le malamalama i ai. O Iesu Keriso lona vaega kerisiano. O le vaega lena a Iesu. O se isi itu, a tau loa mea nei o vaega, e le faaituau. Lona uiga e vaai atu i le isi itu ma le isi itu ma le isi itu, pe tutusa uma. O se auala matagofie la lenei e faamatala ai po o le a tonu lava le kerisiano o lo o i ai tatou, po o le itu o le Atua, po o le itu o le FASA, lea tatou te i ai mea faapolokiki. Po o ai le itu lea te i ai? O le itu e i ai le Atua. O le itu e i ai Iesu. O le itu kerisiano lena. Lea la tatou vaavaai mo le itu e faasuafa i le Atua ma soli ai le Tulafono faaauro o le Atua. Ma le itu lea tatou te talanoa ai, o le puipui o le kerisiano. Puipui le Atua i totonu o le tatou faavae. Tele lava le eseesega na ona faaigoa, na o se igoa e faatosina ai ia tagata, faaseseina ai tagata. A o tua, matua leaga faia. Ma le tulaga o lo o i ai le itu lea tatou te iloa, le itu lea e i ai kerisiano, talitonu ia Iesu, ma malamalama ia Iesu, ma talanoa ma Iesu pe afai latou talatalanoaga, lea tatou te vaavaai i le Afioga i le Taitai Sili. So se taimi lava e talanoa, e i ai le vaega o lana saunoaga e talanoa i le Afioga Paia a le Atua. Sana talaiga o lo o faapena ona momoli atu e fai sona sao aua le fanau a le Atua, a o maua le avanoa. Ae a isi taitai, na le pau lava le mea mai luga, faaoloataua. E le ni uiga na o ni kerisiano. E le ni uiga na e faaali mai o ni tagata o le Atua ma ni tagata e faatuatua i le Atua. Na o le lauga mai lava faavevesi. Lea ua tatou vaai i le susuga ia Laauli, la ua ave le Tulafono. Ona o le a? Mafua mai luga i le igoa lea faatuatua i le Atua. Ni uiga ia o tagata e faatuatua i le Atua, mea moni ma le faamaoni, e le taitai talafeagai. O i la o lo o malamalama ai tatou le faauigaga o le kerisiano ma tagata e le ni kerisiano. E le faapea la ua tatou tau le pua ma lafo, a ia malamalama i le uiga o le kerisiano ma le lē kerisiano. Le uiga na ona faasuafa i le kerisiano pe faasuafa i le Atua. A uiga i tua, o uiga ia faasolitulafono, o uiga ia le tiapolo. Manaia, o ni o tatou fefe e faamatala ia malamalama lelei po o fea lea e te tu ai. E tele lava manatu i fai lenei mataupu o le kerisiano. Faauiga sese nisi faapea o le kerisiano o le tagata tatalo, po o le ola i se tulafono faaauro, po o ni tagata tatalo o lo o ola e tusa ai ma tulafono faaauro po o le faamaoni. Ia, na ia te oe le tali. A lea ua faamanino atu i tatou upu tomua, le uiga o le kerisiano, tagata uma lava o le vaega a Iesu. Manaia, tatou o malamalama. Lea la tatou te vaavaai pea i aso uma, a fai faamasinoga, tatalo le la itu, tatalo le lea itu, tau fai tatalo uma i luga o le Atua. Ia, a sau loa le iuga o le faamasinoga, ona faapea loa la ia lea, ia, o le mea lena mai le Atua. E tinana mai le Atua le faamasinoga e leai se sala a le Afioga i le Taitai Sili a Doctor Tuilaepa ma Lealailepule, ae fai mai lava le la itu e solitulafono. Lea ua tatou vaai tino ma tatou maimoaina i luga o upega tafailagi, ia lea ua molia i le susuga ia Laauli. O fea i ai le igoa o le faatuatua? O fea i ai le igoa faatuatua i le Atua? E faapea la ni amio ni tagata e faatuatua i le Atua? Samoa e leai. Ma e le fefe lava le upu a le Atua e faamatala ia tatou malamalama. Le aoga le tatou o pugisa. Tatou o e tau le taua faaleagaga aua le Malo o le Atua. Se taimi tatou talanoa i le Malo o le Atua. A lea ua tatou amata atu i kerisiano. E le avea mea o le a tau ai oe o se kerisiano i mea faapena. O le avea ma kerisiano o se tulaga maoae tele. E le faigofie ona avea oe ma kerisiano. A avea oe ma kerisiano, o lona uiga o le usiusitai i le talalelei ma talia Keriso le Faaola. Pe a avea oe ma kerisiano, e le faigofie, e faigata. Ae faigofie pe a faapea e te talia, na o le talia lava o Keriso, faigofie. Le a lona faigofie? Ia malamalama. Lona uiga, o le faafitia o fiafiaga faalelalolagi ma saili faafiafiaga a le Atua i mea uma. Te alu e saili mea e fiafia ai le Atua, mea lelei, mea matagofie, o le amiotonu o le Atua, a tatou o saili. Ae tatou te aua ne i sailia fiafiaga o le lalolagi. O se isi uiga o le mulimuli ia Iesu ma faamaoni ma le olioli. Vaai le manaia. Manaia ma le faigofie. A vaivai le kerisiano, tatou te tautau atu a tatou agasala i le Alii ma ole atu ia te Ia e faamagalo i tatou ma faamalosia i tatou. Vaai le manaia o le kerisiano. Aua e le faapea tatou te le vaivai. E i ai taimi e sasi ai lou vaai ae pue ai le tiapolo. Ae e malamalama la le kerisiano e toe tautau o tatou sese i luma o le Atua. O le manaia. E le faapea a e faiaina nei, leai. E i ai upu fai mai, aua le goto le la o ita pea. E toe oso foi le la. E toe maua foi lou taeao, mea lena e taua ai lou ala mai le taeao. Lea la ua tatou talatalanoa nei, e le gata i lou faamaoni ma le olioli, le gata i lou ale saili mea fiafia ai le Atua ma saili mea uma lava e mulimuli ai i le Atua ma Lona finagalo paia, aemaise Lana amiotonu. Ae fai mai ai ma se isi upu i tua atu, a tautau o tatou agasala, e i ai taimi e te vaivai ai. E leai ia ma se isi faapea e atoatoa i luma o le Atua, latou ma tatou. A o Kerisiano, e maua le latou avanoa. O le a? O le tautau atu o agasala i le Alii pe a oo na oo mai ia oe faasoasoga ma e vaivai. Aua e le mafai ona ou fai atu, leai, Faigata tele atu o le ma ou te talitonu, tatou uma o tagata vaivai, pei foi o latou, ae i ai lona eseesega. Ae loa ua e sese, tagi i le Atua, faamagalo. E a la nei tagata? Ua latou maua le avanoa lena, o le tagi atu i le Atua, ua ou sese, le mea ua ou faia, ua ou faia ni faufauga, faavae i luga o lou ita, ua ou faaigoaina mea nei, faavae i luga o lou fia manumalo, ua ou pepeloa le matou atunuu, ua ou oole i tagata, ua ou faatiga i aiga, ua malepelepe tagata ona o mea na ou faia. Fai mai o le kerisiano, e tautau atu ona sese, ona faamagalo lea e tatou e le Atua, toe faamalosia. Tele ia o upu faaleaganuu, a o upu na e faafaigofie ona malamalama. O le olaga kerisiano e tatau ona tatou ola i se tulaga maualuga e ala i le mana o Iesu Keriso. Ma e tatau ona tuputupu pea ma agai i luma. E tatau ona tatou latalata atili atu i le Atua i lea aso ma lea aso. Manaia ia o upu taumafa faaleagaga mo tatou, o mea uma ia e tatau ona tatou taumafai e fai, ia ola ai i le malamalama o Keriso, ma susulu atu i totonu o sosaiete o tagata e le talitonu i le Atua, ia susulu atu mea moni ma mea amiotonu ma mea mamalu. Le upu la a le Atua mo tatou nei taeao, afai ua ia Keriso se tasi, o foafoaga fou na, ua mavae atu mea tuai faauta, ua fou mea uma. Ia faafou tatou. Faafou a tatou i aso uma, tamā ma tinā, o le a le fili ma le tiapolo, ia, tatou o lava i le upu a le Alii. E ai o tatou sese, ia tootuli ifo le tagata ma fai lana kofesio i le Atua. Ua ou sese, na tatou iloa le tulaga o tagata kerisiano i lenei taeao. Ia o se upu lena. Alofagia e le Atua, faalauaitele lana upu. Faapena ona malamalama ai a o tapena foi o tatou malaga. Tatou uma lava o tapena le tatou faigamalaga, malaga sa i le lagi. Le a le taimi e valaau mai ai le Atua, o lo tatou savavali lava i le ala o le faamoemoe, sailiga o Lana amiotonu, aua le manuia o le fanau o le Atua mo le lumanai. Amene. Faafetai Nu'u mo le avanoa, faafetai tele lava. Malo faafetai i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa mo le tatou malu taeao. Faamanuia le Atua, maua pea lou malosi aua le faataunuuina o le polokalame lea mo le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu i tama ma tina matutua o le malu taeao. Ia maeka mai se viiga o le Atua e salani ai le malu taeao, tatou o sao loa agai i le tatou Polofesa Lagolago o le Soifua Maloloina, toatele lava le au mamai ia e fia faafogafoga mai. Manuia le polokalame. Toe 5 minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua Soifua tapenaina e le Ekalesia EFKS mai Apolima Uta pei ona outou silasila ma maimoa mai ai i le leaga o le tagata o se kerisiano e soifua masalosalo. Ia aua laia toe masalosalo tatou pe afai o oe o se kerisiano moni mo le Atua ma Lana tala e lelei. Talu ai lea ua mafuta mai le Polofesa Lagolago o le Soifua Maloloina, le fetalaiga ia Doctor Leausa Toleafoa Tupai Samau Takenaseri, malo lava le soifua manuia, malo le folau i lagima, malo foi le tautua atunuu i lau Afioga i le Polofesa Lagolago o le Soifua Maloloina. Ia, malo lava le soifua manuia, o le lagi e mama, le paia maualuga o le tatou Ofisa Faasalalau, le Maota o Viiga, Susuga Ainuu, e faapea foi le Afioga ia Toleafoa, Tai lava. le paia maualuga o le tatou atunuu i ona tafa maualuluga e fia, ia, o mafai ona maua foi a tatou faasalalauga ma avea paaga totino le tatou polokalama. Ia, malo le soifua ma le lagi e mama, viia le alofa ma le agalelei o le Atua i lenei taeao fou. Malo foi le Soifua. Soifua ma le lagi manuia i lau Afioga i le Professor Lagolago o le Soifua Maloloina, lau Afioga i le Fomai, ia, o lo o faapena lava ona faafofoga atu foi le mamalu o le atunuu, ia e tusa ai foi, pei ua fai lava sina umi tele o le va mai le isi aso tofi i le isi aso tofi. Ua tele le au mamai a ua tuai mai le fomai. Ia, ua iloa foi le upu foi lale, ia, le a foi lale, le upu foi lale, lea ou te manatuaina, a tatou vaavaai atu lava i le fomai ua uma foi tatou mai. Ioe, o le mea sili lena taua e laufoga fiafia le alii fomai, ia e faapena lava ona tatou faafoi ai le viiga i le Atua, maua le tatou mafutaga ma le tatou fomai ia Doctor Leausa, ia po o Doctor Take Gaseli, ia po o Doctor Tupai foi, po o Samau pei ona lausilafia ai i ona suafa ma ona itu tetele ma ona itu taulagi. Ia, o le agaga lena i lenei taeao. O lea ma te i, ia, saunoa mai lau Afioga i le Fomai. Ia, a gasegase lava lau Afioga Toleafoa e tau faailoa ia tulaga. A ona sau le valaau. A ona sau le valaau, ailoga e valaau mai se isi i sona suafa matai. Moi lelei. Ia, a o lenei vaitaimi, ia, ia tatou tuu pea i luma o le tatou Tama o le lagi. Le iloa po o le a le igoa e valaau mai ai, o le a lava le suafa e valaau mai ai. Ia, a o le mea taulia lava ma le sili na fiafia le loto, o lo o maua pea le ola mai le Atua. Ia, pei o le tulaga lena. Ioe, se ae tatou le atu foi i le tatou polokalame masani lau Afioga i le Fomai, faamalulu atu ai. Se o lea ou te mafaufau pe na i ai, o le aso ananafi, na ou faalogo lava lau Afioga i le Fomai, ou te iloa o au foi ua tei, faalogo atu, ua atu ia alii malu o leoleo e finale e aumai le susuga ia Laauli, a ou faalogo la ua fai mo mea o ofu foi nale o faaaupegaina ofu foi nae. Ia, ua ou mafaufau ifo faapea, ailoga e i ai se tagata muamua, ai se tagata muamua lea i se faipolokiki muamua lea ua atu ai ni, ni, ni alii malu o le Malo e faaaupegaina aua foi le momoli mai totonu sa fai sana faamatalaga e tusa foi ma mea o lo o faapena ona maua i tala sa latua ua molia ai. Na tupu se mea faapea i lou vaitaimi lau Afioga i le alii fomai pe na e faalogo ai muamua i se mea faapea po o le mea e fou lenei mea ua ta faalogo atu ai? Ia, Toleafoa. I. Ia, ou te le i iloa muamua e au se mea faapea o tupu i inei i si o tatou motu i inei. I. Ae i ai le mea faapea na tupu i Amerika Samoa o faigaluega ai. I. Na omai lava ia tagata a le FBI, omai lava i le latou vaalele, omai lava o i aiga o saili mai aua e a foi, sa i ai ia pe toafa le aufaigaluega na i totonu o le falemai, e aofia ma le fomai e toatasi. Na omai lava avatu faapea. O le tulaga la na i ai, sa tele lava la foi faitioga a tagata. Ona lea e faaaupegaina ia tagata o le FBI ma faapea po o le a le mea ua fai ai lea mea e le masani ai le tatou atunuu. Peitai ane, o le tala sa toe aumai e faamalamalama mai, e ala ona faaauupega, o le safety o le aufaigaluega a latou. Toatele faatoa mai Samoa, faitau atu i talaaga foi o le tatou motu tuaoi. E tele foi o tagata e umia fana, aua o Amerika e mafai ona faatau lau fana ma e umia e oe. Ia toatele tagata ua litaea mai i le Malo, sa tautua i totonu o vaegaau a le Malo, Malo tele o Amerika. O la foi e iloa e i ai a latou fana. O le omai la a leoleo nei a le FBI, na omai a tapena e puipui latou. Ia, lea la ua Ona e toatele e le o malamalama fai mai faatoa oo mai foi lea i Samoa. Ia na la sa, aua o isi na o atu lava tuitui ia faitotoa o aiga foi lava ia la e, Ia e te i le tala mai a le tu atu ma laau malosi ma ia ave ai lava faapena ai foi ona o latou na tiute. E feoloolo le isi vaega nai le falemai, aua o le taeao lea ou te manatua ou te mulimuli atu ai i tua o tama e toalua ma le teine tamaitai. E fai lava la ma tiafu e matamata tetele ai le FBI i tua. Ia o la foi ou te faapea au ia, ia ai foi o nisi uo i Amerika o mai ma e oo i le pulou, lele. Ia o le tali o au ou afe i le ICU sa fai ai au galuega. Ae ua maua ai loa le tala i le ua vili mai la le matou vaega po o ai lea o le a vaaia. Ona o lea na lavea ai ma le isi fomai e i le matou team, matou junior doctor. O fai mai, ai, te le i faalogo lea na omai i le taeao. Omai a avatu faapagota i tatou. Avatu ai ma isi, nai isi aufaigaluega sa toatolu sa i luma i le mea e i ai medical record ma faapena. Ia ou te iloa se mea faapena. Afai o lea e masalomia ni fana ma ni mea faapena, masalo o le ala foi lea ua tagoau ai ia le ia malu o le Malo, o le puipuiga o latou, aua e le mafai ona alu atu le tagata ma lana fana ae sau i ai ma se pasi laau. E feoloolo Tavita i le sau Koliata ae alu atu i ai ma le manava. E valivali atu. Te iloa se mea faapena, ae ou te le i iloa muamua i inei. O le mea na ou iloa i inei o le alu osofaiga foi lava ia a nai ai malu o le Malo i le aufai faatoaga marijuana. E mautinoa la e faaauupega le aufai, ona o la e iloa foi, o le tele o tagata nei fai fualaau, ia e leo foi a latou faatoaga i fana ma mea faapena. Ia, ou te iloa la, ou te le o iloa la, e le o maua se faamatalaga po o le a tonu ai. Ua tau masalosalo lava se mea faapea. O e se tulaga faaeteete foi i ai ia le ia malu o le Malo ia le faatinoina o latou tiute, aua a ona tupu le faalavelave, ia e le talanoa foi se isi ma se faalavelave a latou. Mo'i lelei. Tapenapena lava. Malo, faafetai tele lava mo lou faasoa i lea tulaga, i lea foi ua faafofoga atu tama ma tina matutua. Ia, o mea ia pe sa gata lava i atunuu i fafo, ia lea ua oo mai i le tatou atunuu, ia ona o le puipuiga lava o e o lo o faatinoina ia galuega faapenei. Ia ua seasea toe maua se isi e alu atu pei o Tavita e alu atu ia te oe le suafa o le e te sau mai ia te au ma lou pelu o te alu atu le suafa. Ia a lea la ua ta vaavaai atu nei, ia a o le pati lea o le faatuatua i le Atua a ua atu ai ia leoleo ma tulaga faapena. Pei foliga ma ua fenuiai ia, ua finale ua fefesuiai ia Tavita ma Koliata. Tusa ua sau Koliata ma le suafa o le Alii ae alu atu Tavita ma le ma le pelu. Ia ae ma le faafofogaaga foi a le mamalu o le atunuu leaga o le news tele lava lena a le Susuga ia Nuuu na faamatala nei ae le i faia le tatou polokalame. Ia ua avatu ai foi le fesili pe na e molimauina pe na i ai ni mea faapena na tupu, ia lea la ua tali atu, e leai se mea fou i lalo o le matalala nei, a Doctor? Ia, e tupu lava ae le fai soo lava. E tele foi o mea ia e o ai leoleo i tua e fai ia faatoaga nei. Ia e le taua foi se isi faatoa maua le tala mulimuli ane ua foi mai leoleo. A o lena aoga la na o a tapena foi lava lea. Ia, te iloa la le mea lea, ia, na o tala ia e feaveai ia e le o mautinoa foi i le mea lea ou te nofonofo atu ai au, o a mea ia ou te le o iloa tonu se. Faatoa faalogo atu foi i ai o fetauaiga mai. Pei e vave atu le silafia e outou na i fafo o mea e tutupu i lo matou. Ua nofo ai le Maota o Samoa viiga o le Atua. A, ia e vave lava na oo mai ai tele o mea faapenei, ia aua foi le silafia ma le mea moi. A, a fiu a aumai foi ni mea ou te iloa e le sao ia e le mafai. Na o mea moi lava aua faafofogaaga foi o tama ma tina matutua. Ia, malo, o lea ua uma atu le matou fesili lea e fina le tapa foi se tofa manino o lau Afioga i le alii fomai. Ia, tatou agai atu ia i le tatou polokalame, na gata le tatou faasoa i le vaiaso lea mo le tulou lava le faafofogaaga a le atunuu, mo le mea lea o le faasuaki mai pe a faapea e, ia e tele lava mafuaaga, ma e tele foi mafuaaga sa e tau faamatala lava i aso, ae le i, ae le i uma lelei. Ia, ae manaia tatou amata mai i ina, ma aemaise lava mea lea o le tulou lava le faafofoga a Samoa, le faua, a, le faua lea e tele lava foi a tagata pei o lo o suffer ai foi i lea tulaga lau Afioga i le alii fomai. E i ai sina faamatalaga e faaalofilemu ai foi latou o lo o maua ai ituaiga gasegase? Ia, faafetai. Tusa o le, o le mea lea o le faasuati, a, se i tulou. O le symptom, a, o auga o se mai. A, a oo la ina e faasuati, ia, e vaavaai lava pe i ai se mea ua tupu. A faapea la, ia, o le mea lena e fesili ai, o le a sau mea na taumafa, o le a se mea na e inuina? A, a, pe fesili faapena. A, e le afaina lava le mea foi lea o le, pe na o le faasuati lava uma lava ma uma. Ae umi loa o fai, a, amata loa lea ona e tatau lava ona sailiili po o fea tonu lea e tupu ai le faalavelave. E eseese ituaiga, e i ai le mea e igoa o le pua'i foi lea e tau o le projectile vomiting. A e pua'i e le ifo le pei e masau foi lele e sau i luga. A. O ituaiga faasuati la ia, pe o projectile vomiting, e masani lava ona saili loa po o i ai se mea i totonu o lou mafaufau. Po o i ai space occupying lesion, po o i ai se lesion, se mea foi lava lea, ia mataulia o totonu o lou faiai se i tulou, e afifi e le ipu o le ulu. A, a o fai la se fatu po o se tuma i totonu, ua fufusi lava, maualuga lea o le pressure i totonu i i. E te vaai la ituaiga mea lea na a puai mai ma sau mai le a. E puai, o isi tagata e pei a maualuga le blood pressure o pa le isu. A, ona o le pressure i totonu o le mafaufau. O le ituaiga puai la lena e fesili i tagata e le atu pe masau sau pe a. Ia, o le isi lava puai latou ia, e mafua foi tele o tamaiti a ona tale, tale, tale. A, o tau manava foi a le o le sela. Ia e te i faasuati ai, aemaise lava pe faapea la faatoa uma ona ai. No? A le tele lava o puai ia e tupu nei, e mafua i se mea ua oo i totonu o lou tino, ae le talafeagai ma lou, ma lou system. E lua la auala e aveese ai le tino, o le toe faasuati mai fafo, mo le gaioi loa ae vave aveese ma lou tino, e sau loa lea ua, ua e diarrhea mai, a, ua vave loa ona Mea lena e te vaai e tele lava foi ina i ai tamaiti e manava tata toe puai. Aumai loa lea o le mea muamua lava na e fai i le falemai, taumafai e hydrate. Taumafai e toe faafoi le vai i totonu o tino aua o lea ua saoasaoa le puai, saoasaoa ma le alu ese o le, ia o na mea uma, e mea o le water load e alu ma ave, i fafo. O i ina la e faavae, ia o le mea la e fai, o aso ia, a puai soo loa le tagata pe manava tata, e taumafai e inu le fualaau e taofi ai. Taofi ai. A o le taimi lenei, o le science lea ua i ai ma le aga, pau lava le mea e fai o le replace o le fluid. Toe faainuinu lou tino, toe faafoi atu le vai i totonu o lou tino. Ae tuu le tino ia se i aveese le mea lea e faaletonu ai. I, manaia tele. Get rid to a natural ways ia na fai e le Atua e aveese ai le mea ma lou tino, o le puai ma le ma le ma le ma le tatā o le manava. O le vai lava le tuaa. O le mea la lena, ae i ai lava le, e i ai le puai foi e mafua o le faafaufau. Faafaufau. E le no sia ia tai peila o nai fafine ia e maitaga. E i ai le mea foi e tau o le morning sickness, e oo i le futu taeao pei ua faafaufau fealualuai solo i le ia te faasuati, faasuati. Ia, o mea foi na sa tele ina talanoa ai tagata fai ai fua tala o Silesi nei le iloa pe ese le mea o puai fai mai. Le iloa po ua mai, la le ua. Faasuati. O le ala ko ai ke le ata ni o tele te faapena. E mata. Masala ua mai ae fua ai fua le fiva. Ia lea ua pe mai le aka a le fomai ka lea ua fesili. Ai ua uma le maa le. I, o lea lava e maua atu le, ua e maua le maa ata ina. Lea e maua atu lou siufofoga ae le o maua lou ata. I, le o maua. I, ia lea la toe maua mai. I. Ia talu ai le fesili a Ainuu ua, ua alu ese ai le mea ma luga o le. Ah, ia o le a lau. E puai ae fuafua le fiva. Vaeane le faafofoga a le atunuu. Ia, pei o le isi foi la mea lena lea e taua e Ainuu, a maualuga le fiva, ia e maualuga le pressure foi i totonu o le mafaufau. Ia, lea la ua sao. Ia, okay. I. Ia, a, silasila foi e, o le mea foi lena e tele lava ina fautua pe a omai nai tina laiti ma latou fanau laiti. O le tele o tamaiti, e sensitive i le fiva. I. A, a maualuga tele la le fiva, ia ua oso loa le mea lena seizure. A, pei ua lili. A, lea le fai ua lili, ia. Taumafai loa le aveifo i lalo le fiva. Ia, lili lena e alu loa puai. A, I. Ia, tasi lena taimi e faaeteetegata aua a puai mai ma lili, ia ona toe lao lava i le puaiga na te i lea ua faaletonu ai foi. Ia, o mea uma ia e tatau ona, aua o mea ia, e tele o mea e tutupu e le i oo mai i totonu o le falemai. Moi. Koe mea mea foi lea, ia aemaise tatou ia fai fanau laiti. Ia, o le tele lena o isi ituaiga puaa. Ia, o le tele lava la o isi puaa, o le symptom, mafua mai mai foi pei o mai lou liva, faafaufau lava le isi tamaiai lava, ia faasuati. Ia, po o le ia o cancers. Se vaai e lusi lava pauna foi lele aua e tele ina le manogi se meaai. Ia faaopoopo atu ai foi ma fualaau ma mea ua atili ai foi le faigata. So o mea uma ia e vaavaai uma i ai. Ia, o le isi lava taimi po o se mea foi lava lea o lea e tumau i totonu o lou... E oo foi le tagata a ova le inu pia. I. O mea ia a fai inuga pia a tamaiti atu ia, fai mai, o le aoga le fia inu le ua faasuati. Pei e alofagia le tagata e inu le E iloa ai mo ifi lena tagata. O lau taumafai le tino e aveese lena vaega ua ova tele mai ia. O le mea ona e tonu. A faalogo atu loa ua lava, lava loa. Ae le o le fosi lava le inu i le vaai a le tagata, ia o le mea la lea e maua. Ia ua alu puai. Ia. Pe fesili atu foi, o fea i ai ia, o fea o i ai la fai, o lea ua leva fai mai o la e kala le pegu i kue ole. Ia la la. Kala pegu ane. O la e kala le pegu i totonu. Manua lava le ta, ia saunoa lau Afioga, ia saunoa mai. A, o le isi la mea ta e i ai le condition foi a lea ua o le hernia, a ua oso mai la e le o le hernia foi lea masani pei o le mea lea e i ai ia i lalo o le inguinal. A o i totonu o le va o le puta ma le mea lea o le diaphragm lea e sau agai i luga i le alaai. Sau loa lea pei e oso mai totonu mau mai i ina, ia ona faafaufau ai foi lea faasuati. E tele la le faasuati lena, e le sau se mea, pe sau na o le ea ia ma le ase ma le suavai. Fluid foi le te vaai atu e pae le sting pei e samasama. Uiga la le alu atu la e mau e le i alu tele i lalo. Ah. Ioe, aua lea ua aua foi e alu atu lea laai lea e alu atu i luga. Ia. Ia faalava ai loa lea o le taulia e i ai le mea lena pei se fala mafiafia na le sheath, a, a o le muscle, o le diaphragm. O i ina la e va ai loa le mama, vavae ai ia luga i le mama ma le fatu. A, ma lalo i le mea lea e i ai ia le puta ma vaega e i ai totoga o le tino. A, le abdomen. E i ai la le mea lena e i ai le pu lena e alu atu lava la le alaai, le alaai alu atu, alu atu lava malu ai i totonu. A, e pipii lava la e leai se va e, a, sootaga na pe. A o le puta la lea i lalo, a oo la ina totoawa soo ma, e fosifosi lava ma tala le mea lea i totonu. Ae pei ua oso ifo ai le isi vaega o le puta ua taatia i totonu o le, a, i talane o le fatu ma tua mai o le, a, ia na oo loa le mea, o le kau faasuaki, e sau ai le isi mea faasua, e sau le isi. Ma loa le mea lea e tau e ua heartburn, sau pei e mu lava i, foi tau fefe e pei e mu se mea mai. Ia, le mea lena e tatau ona inu lava le fualaau foi e faalaitiiti ai le acid. E taua ai foi la le inu o le ipususu lea na ta talanoa ai vave ana. Ua i ai le vai paepae foi lea e tau e tatou o le Tylenol. Mylenta, o ia, Mylenta, o le Tagamet. Vaivaiga le Ia, o le o le mea ea o le uku e pē foi. Ia, o le ia, ia le okay la e ia foi na le ia ngā foi e le afaina ma le ai te iloa le vaivai o le tou internet a. Ia, o ka le iloa se A ua maua atu lava le maata i nai lou, lou TV, i nai lou computer. Ia, lea iloa au loa. Ia. No, i le matou vaega lea e sese ai le mea. Ua talu lava la na, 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 na fai moliaga a le, a le, a le sui lea ananafi, ua faapena tatou internet. Tau le seki foi ia le internet a tatou. Pei o le taua lena lea ua oo i ai lau, Le mea tonu lena lea e tupu i le toatele o isi, pei o le uiga la e alu atu e le o alu tele i lalo le, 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 pe ua toe sau i luga le, le meaai, a, mafua mai la, i, mafua mai la, la ua lelei lea, mafua mai la ona o le tulaga lena, a, e i ai la se mea e mafai ona fai i le auala lena, e i ai se, se mea e mafai ona fai i le auala lena pe a faapea. O le mea la lena e tau o le hiatus hernia, a, o le hiatus le tau o le, o le va lea, a, e alu i ai totonu le, le alaai lapoa lea e alu atu ai uma loa le faaia alu atu loa i lalo. E pito mai i luma le alaea le main airway lea le trachea, a o tua la e taatia ai le esophagus le, le alaai lea tele lea alu atu i lalo. A, ae a toso toso mai i luga le toomonu toomonu lea a ma le le lea te kaupuai kaupuai. Sau loa lea i luga so, o le mea la lena e repair e fai le e fai le operation. Oh, i. A mai loa lea e, e le se e le se e le se taotoga e tele e umi pe faigata aua e o le fia maua o i le puta. A, e na repair loa lea toe toso mai lalo ia le mea ia e taatia ai le le puta ia i lalo a lona vaega, ae toe reinforce le mea lea ia mau aua ne i toe toe foi tele i luga le a. Aua ne i toe oso i totonu, herniate, ua hernia, ua sau i totonu o le o le a foi, le vaega lea i luga ifo, i lalo ifo o mama ma le fatu. O le isi foi mea lea e tupu, tagata ia maua i le mai fatu foi lea faapea mai ua fefete le fatu. A ua lapoa le fatu ona lea e inu a latou fualaau na for heart failure. A la foi na fefete le fatu, e taotaomia ai le puta, a. Mea la nai tagata la tene pa e se tamai ai a, se tamai ai a ma ona pe faafaufau le, a, pe ua tumu lava le puta i taimi uma. Ia na ai ai soo lea. A, ona la e va lea le mea pe se fala titi lea le fatu, ia ma le puta se i tulou le faafofoga a le atunuu. Ia ma le ai pe ai iniini foi ai a uma ia pe ai na o nai meaai suavai e ai loa se mea le leva na ai ae maona. Ia nofo foi lea toe oso atu fia ai. A, ona la o lea e taotaomia so o se mea e atu i totonu. Ia ona taomia lea e le e le e le e le fatu, tele o le fatu lea e omia ai le ia lou puta. Ia nai mea lava ia e tele ina faamatala lelei i tagata, faamatala lelei ai ai. Ou te iloa foi le tele foi o tatou tagata matutua, aemaise lava i la tatou tama ma tina matutua, o le le lava o le taimi o le matou vaega e faamatala auiliili i ai. O le ala foi lea pei e o atu e o saili fofo solo isi. Atu loa lea, ia milimili le manava, ia faatalatalanoa lea i le taulasea mai, o ia, o le mea o le toala fealuai. Ia, te le o alualuai solo i totonu o lou ogamanava. Ia, alu le isi, e fai foi ma mea malie foi i lau faalogologo pe a aua e faamatala e nai tamaiti e feaveai ia. Fai mai o le toala tatanu. Ia, o le isi o le toala filemu. Ia, o le isi o le toala ua le matala. Ia, o atu, ia. Ua ta le iloa soo po o le a. Ae ou te tau masalosalo o ni mea faapea. Foi le umi o laloga e le tagata. Ah, mea faapea ia. Ia la lea e tupu ai le mea lea. O le isi ituaiga puaai mafua mai le ulcer o le manava. Le lea o le ulcer pei o se pou foi ua ua oso i totonu o le lining o lou puta. Ah, mafua ua mu le acid ia ma le pia, aemaise lava le aso o le sikareti. Tasi lea vaega e. A o le tele la o ulcer o le puta, e tatau lava ona fai le mea o le biopsy. Aua e tele e i ai le faaupuga e ova i le 60% o ulcer o le puta a liable e become cancerous. E tele, a faapea o le ulcer o le puta, e tele le avanoa e cancer ai. Nai lo le ulcer e oso i le pitogaau laitiiti lea e tau o le duodenum. E ese la ituaiga ulcer ia. O le ulcer la lena o le puta e tele ina faasoati mai tagata you see fresh blood. E te iloa le palapala. Ae le isi ituaiga poepoe mai fai mai pei ni pei ni se kofe, mea blood clots o leva na i ai totonu. Ia, coffee ground le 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 vai le. Ia, o le mea lena lea e fai ama pe. Ngai koe ola aku a fo. I lea ua, ia, lea ua toe ola mai. Ia, ia, ua sao i loa le tala a le isi toeaina lena ua valevale matua lau Afioga i le alii fomai. Ia, agaga matou mai ai i aso na, ia matou foi mai le sami foi na uma maka i le sami matou mai faalogo atu i le toeaina la i totonu o lona fale, ka pe moli, ki moli, ka pe moli, ki moli, faapena uma le mea lea i le tatou polokalame i le taimi lenei, taimi ua ola mai, ua ola mai le moli, ua pe le moli. O tatou i aso ia o fai mea o komuseki foi ai. Ma le alu alu e ka ma pamu le moli penisi. Ti mai moli e pamu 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 pamu. O le amata le komuseki. E koe ti mai le pa komi ka. A le komuseki la ka ko pe ua pe mo ia le moli. Ia na toe ola mai. Masalosalo pe ma ko camera lea ua a. I, sa faapena foi le, sa faapena foi le, ia le matou itu i le isi taimi fai le tatou polokalame, e fai lava la mau tagofiga le faaola le kema. A, e okomeki lava le pe o le, te vaai atu lava ua pe, ia tatau ona toe ki, e ka pe, ia tatau ona toe ki. Ia, te le o vaai atu i luga o lou computer, toe ki ifo. Ia, ua toe vaavaai le iloa po o le maa. I. A le afaina, lea la toe, toe vili atu toe. I, lea mo le leo, ia le afaina. Ia, pei o lea ua tatou se pe manaia le vaavaai atu i ou fofoga le e tele lava le faamatalaina. Se toe, ua fai na fai telefoni, ia. I, lea la toe vili atu, lea toe vili atu pe luga i le computer, e onosai mai. Ia, onosai mai le mamalu o le atunuu e. Malo foi ia Semilona Afatasi Mauga i le mafuta mai faapea foi Semi Asepi Semi, malo lava. Faapea foi Pesa Ilimaota, Pesa Ili Maleota, faafetai tele lava le mafuta mai. Aemaise foi le susuga i le tama malolo manumalo ia Reverend Muliaga Telesoti, faafetai tele le mafuta mai. Vaiolealofa Aleifi, aemaise foi Tausili Oto, ia Wilbur Smith, Kuresa Faletagaloa, Sieni Seloti Ese, Nikolao, Nicole Ioane, ia malo lava le faafogafoga mai. I. Faailoa mai. Ia, la ua maua atu. Ia, la ua tatou luga o le telefoni. Ia, e sili ai le fai telefoni aua lea e pe a i a. Ia, ua lelei. Ia, lea ia ua... Mo lenei taimi. I, ua lelei le, ia, na ua, okay, matua manaia lava lena lau Afioga i le alii fomai. Pei o le tulaga, pei o le tulaga lena, ae manaia toe tasi lava se fesili i le tulaga lenei. Lona uiga e te faasuaki mai loa ae te vaai atu loa i le lanu foi lena pei ua lanu, pei o se lanu o se kofe, po o se lanu foi lena le masani ai e tatau lava ona vaai le fomai, a. Ia, Aua ne i tuua se avanoa e, a. E te alu la e vaai loa le fomai. Ia, aua e mautinoa lava, aemaise foi o lau fesoasoani. Ia, ae fai loa lou avanoa e te alu e Ia, fai mai loa le endoscope, fai sau scope foi e tuu ai le fagau lea e i ai le moli i totonu. Ina vaavaai loa lea i totonu o lou puta, po o fea e... O fualaau, o isi mea e mafua i fualaau. Mafua i fualaau. Fualaau lea e fiafia tele le toatele e inu foi lea le fualaau lea o le Brufen, lea e inu fai mai mo le tiga o tino, tiga ponaivi, tiga maso. Aua la e tele ina galo na ai muamua. Inu ai. Ia po o le ituaiga inu foi e inu le iputi e leai se mea tele ae tatau lava na faa... Ia o ituaiga mea la na e faaeteete i ai. Ina te kosa le mea le ua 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 ulcerate, ua ulcer ai ia le puta. E aemaise ai tagata ia e ulaula toe inu pia, ia ae toe ma'i nunu ae toe inu fualaau. Ia. Tusa e tolu mea tetele lava ia ua afaina ai le puta. Ia na faasuati mai loa lea. A faapea e umi lava faasuati mai, o le isi taimi e faasuati mai e fresh blood. A, filogia e te vaai atu le lanu muamua. O le isi taimi e te vaai atu loa ua sau le mea na pei ni pei se kofe foi le lanu a. A, le vaai foi le ia lona uiga o la e bleed a ua leva o taatia i totonu o le puta se i tulou, e le o gaioi ona o le tiga foi le puta ia. A, aua e faapea lava mea alai na mamau manava i se mea o la e fula i totonu le tiga lea. Ia na freeze foi e tai pei o lou lima ae aso te mai. Te ua tae faasao pe a. Faagaioi. Lona uiga la e te fuafua e lou tino se mea foi se pou e oso i lou lima ae tiga faapena foi pe a oso i totonu o lou lou ou toga i totonu Faapea foi pe a oso i totonu tiga foi o totoga a. Ioe. Ia, o le faataitaiga foi o ou mama a oso ai se le mea lea, te pei o le mai sua. Ae oso i totonu o mama lea o le lung abscess. A, e taugata e fefe i te manava. Aua o lou manava la matala uti ga foi. A, ia, faaopoopo ma le fiva ma le tele o mea faapea ia e mafua ai le tiga lena. E faapena foi la, e isi tagata ua augata e gaioi ai, ia, e toto, ia, na mai lea ua mamau le manava ua fefe, a, ona o le tulaga lea. Talofa e. Ia, ou te iloa lau Afioga i le alii Fomai, lea o le a toe vili atu e toe tuu i luga o lau computer le, a te alofa atu leaga e uu le telefoni, a o le a toe vili atu ae tali mai luga o le computer faamolemole. A? Ia, malo lava le onosai se i tau fix atu le... Leai, e le na faapena foi i tatou e nisi taimi, e mafua mai luga o le internet. Ia, ia la la ua toe maua mai vai. Ia, manaia lea, lea ua, lea ua lelei lea. Ioe, leaga o le isi taimi e mafua mai i le internet. Pei la o le tulaga lena, aua e lea e faafofoga atu ia, aemaise lava ia le toatele lava e, ia ae manaia tele le faasoa a lau Afioga i le Fomai. Ia, te, te, Te iloa lava mo se mea faapena, ia aua se tuua le avanoa, tau ana siaki. Ioe, ia, pei ona ua lapatai mai le alii fomai. O le isi la mai lea, le mai lea lea ou te iloa e na ta talanoa muamua ai foi, mai lea pe a maua oe le depression, pei le ua, le mai na te fai atu lau Afioga i le Fomai, ou te iloa lena lea e suffer ai le toatele o tagata. Ae latou le iloaina ma e le o, aua o le mai foi e poto tele e tali au fesili. Ae tau fai atu ai, mea o la okay, okay. O la e lelei, a le iloa. Le a se fautuaga lau Afioga i le Fomai, ua te iloa le toatele lava lau e mamai le mai lea. Ia o le faanoanoa le mafaufau. Mafai e i ai se auala e mafai ona e faamatalaina lau Afioga i le Fomai? Ia, faafetai e le. Tusa o le mea taua o le mea lea e te tatau ona manatua i le tatou atunuu aemaise o lou mental health. Ona taulia, e ese le mental health, ese le mental illness. O le health lava ia, o na e maloloina ia lou mafaufau. Lou, ae a mai loa le mafaufau, lea la e i ai le mental illness. O le tele o tagata o le tatou atunuu faapea le lalolagi atoa, e undiagnosed le mental illness. A o le isi la vaega taua lea o le mental illness, lea ua e saunoa ai, o le depression. Ia, ou te le o iloa po o le a se faa-Samoa, aua e ese le faanoanoa i lau faa, ese le depression. O le depression, e matua e le, ua e le fia i ai i se mea, ua e le matua e le lava e mafaufau i se isi mea, na o oe lava e te nofonofo. E i ai lava la ia signs o le depression. Ua e withdraw, ua e le fia, ua e le fia i ai, ua e nofonofo lava oe, fiu lava tagata e talanoa la e te nofonofo oe. O isi tagata o le nofo lava lea, o le nofo lava faapea. Nofonofo lava ma pei e stare foi lava lelei, ona e i ai le mea na e mamafa i le mafaufau. Occupy atoa ai lona mafaufau. Lalo le ao atoa ma le po e le moe le mafaufau o lo o alu pea i ai, alu pea i ai. O i ina la e tatau lava la vaai pea se fomai faapitoa o le mafaufau. E i ai la le mea na o le psychotherapy, ka mafai e le faatalanoa atu lava oe ma taumafai le fomai le pick up ia mea la e ia ma le confident e tatau e faamatala mai ia te au po o le a tonu le mea lea e faanono ai lou mafaufau pe mo se vaifofo. E i ai foi fualaau kau o antidepressant. Tau sui ai lou mood, e tau aumai ai oe i luga. O le faaeteetega o le mea lea o le depression, o le pule le ola. Malie lava. Le pule le ola. O le taimi lea e i ai le talitonuga, o le taimi lava lea e depression ai matua vai, o le isi vaivai tino. Na o lou nofo ma e moe ua e le, e oo lava foi i le ai. Amata ona e lose weight, ua e tau le dress up, ua e le kea i ou lavalava, ua e le kea selu lelei lou ulu, ua e le kea i lou personal hygiene ma lou health. Ua pei ua give up lava i so o se mea. Ae a oo la ina, e la te fe, ua amata na le stage muamua ua amata ona e come out of the depression. Ua amata ona maua lou energy. E ke a lau e wharongo ko pei a koe mo so malosi. O taimi la lena, e maua ai le malosi o le tagata e alu loa e pule le ola. So e le tatau lava koe tuu toatasia ia le tagata lea ua masalosalo ai se mea e tupu. E tatau lava ona i e tatau foi ona vaavaai ia le tou fale. O le tele o lea e fai au mea ia ou te ia isi au pepa ia e ona o le tele o tagata i totonu o le Malo taao i le vaegaau a le Malo o Amerika. E maua ke le post traumatic stress disorder, a le depression la tele. E ko PTSD. Ae vaai la i le faiga o evaluation i ina. O isi mea ia o le prevention of suicide, aua e maualuga tele le suicide rate a Amerika. A o le 70% o tagata sa i totonu o le taua, tagata foi o matou. Lea lava e malosi ai le latou tele o latou polokalame e fai ia puipui. e faamatala uma ai se aiga ua iloa ua i ai vaai uma mea aua o tama na e i ai a latou fana e teu, e i ai a latou nifi foi sa faatino ai latou mea uma faapena. O ni vailaau, a taumafai e aveese uma aua ne i toe oo tau i ai le mafaufau. Pe oo i le taimi e o atu ai e le o maua. Ua i ai le talitonuga, o le first 5 minutes lea ua amata ona i ai le mea lea, e mafai ona avert ai le mea sese e alu atu distract. Mea la lena e ala ai ona taua le aua le tuutoatasia. Aua e pei o le tagata foi e teia i ai le mea sese lea e fai pe a vaai mai loa. Ua savali atu, ua mai o le mea, ia teia lea pei ua musu e, Ae a tuu loa na o ia, ia ua alu atu lava ia fai ia toatasi lava le mea lea e fai uma. Toe pisi atu tatou ua ua pule le ola. Se mea faapena. E oo foi la i le fanau laiti ia e o i drugs. Ou te iloa e tele e le sao ai foi ia tupulaga a le atunuu o lo o i atunuu i ina. Moi lelei. Tele lava. Ia o mea foi ia pei e fai atu loa ua depress ua le maua se tupe e fai ai le mea lea, pe ote atu i ai le tama po o le tina, ina alu ai lava lea faapea. Ia ona o le ua oo i le mea lea. Ae le tele o tagata, e eseese foi levels of depression. Le isi tagata matua depressed. O le isi tagata e le umi lava le depressed ae come out. Sau lelei lava e le faapea ua sau lava. O le taua foi la lena o le galuega lea e tele ina fai e outou, le a foi, le feau lea faaleagaga. Malie lava. Faakerisiano foi le tagata mafaufau, ia mafaufau pea i ai. Malie lava. Aua ne i toʻa lona mafaufau i ni mea vaivai ia. Ia ua tele ina fano ai isi, tele ina toilalo ai isi. Moi lelei. O tele, o tele foi i le matou profession i le tele o fomai ua oo i ai le mea lea o le pule le ola, ona o mea ua le lavava, ituaiga mea faapena. E vent out ai se le fiafia i se isi. Ia, ou te iloa, a loloto lava lou faatuatua i le Atua ma lou alofa i lou aiga, ia po o a na mau mea e mafai lava ona e recover ai. Moi lelei. Po o le a le tele mai o tala a tagata ia oe ma inosia oe, a la e maua lou malosi lea e talitonu e na fai foi oe e le Atua for a purpose. Moi. E le i faapea na fai oe e le Atua e aumai e faasavili solo i inei ma fai ai ni tala a tagata. E i ai lau aoga. So, sa ia pau lava o le lalolagi e i ai tagata e fai ma sese, o le lalolagi e sese. Pei o le tulaga pei na le taua tele pei ua ou fesili i le tulaga nei, leaga o lea ua ou vaai, ia aemaise lava tulaga o lo o ta vaavaai atu ai i lenei vaitaimi e tusa foi i le tulaga o lo o ou galue ai foi e faasalalau ma faamatalaina foi ia tulaga ua i ai lau Afioga i le Fomai, i mea ia ou te vaai ma mea ia ua tupu mai, e afaina mea ia pe a e maua ituaiga gasegase ia e faiga o ni faaiuga, faiga o ni faaiuga aua o whina lea o lau, o lau toeaina, na maua i le mai lea. Na ou, a, sa matua, na i ai ni faaiuga na, na faia e lau tama, ae ou te iloa e le o i ai lona, lona mafaufau atoatoa, a. O ke i ai foi ia faaiuga na fosi, a, ae le i ai le, a, ua pei o na na ou iloa ai whina le tele o le mafatiaga o le mai, ona la e fosi atu e le o atoatoa le mafaufau o le tagata, a. Pei la o, pei o le ala ona ou fesili i le tulaga lea i mea ia lea ou te tilotilo ai i le tele o mea ia e tutupu mai ai, atonu o le tasi lea gasegase lau Afioga i le Fomai, tatau lava ona faatauaina i totonu o le tatou falemai. Ia, mea la nei, ia, pei e, tulou lava se i avatu pea le fesili. O lou lava matau i le taimi na ou finau mai ai i totonu o mea ia ou te talanoa ai, ua ou vaai pea i tatou taitai o le tatou atunuu lau Afioga i le Fomai, i faaiuga, leai ni faaiuga. Ou te iloa, la la na leai ni faaiuga, ua mafatia le mafaufau. Pei ua finale, pei o le agaga o le fesili, po o le a se isi fesoasoani aua O mea nei o lea ou te galue ai i luga o mea o mafaufau, a, o lea la ua tele mea ua tutupu mai, ae leai ni faaiuga. Pe mafua mai ona o lea ua mai se tagata i ni tulaga safa le mafaufau i le tele o le mau mea, pei o mea faapena e manaomia le fesoasoani. A, e aoga foi lou faamatalaina o le, le mai lea, atonu e faatupu manatu. A, aemaise foi la ia galuega ia pei ona e taua, mo galuega faafomai, o galuega faaloia, o galuega faaleoleo, o galuega faapolokiki, o galuega uma lava nei, e aafia uma i le mai lea. A lau Afioga i le Fomai, o le a sou fautuaga faalauaitele? O le fautuaga lava ia Toleafoa e pei lava ona ou tau faamatalaina atu, aua e ese lava le tino ese le agaga. A. O lou mafaufau atoa lava, o lou malosiaga lena. O i e, o ituaiga mea ia e iloa ai le malosi o le mafaufau. Aua po o le a le tata o le fatu ae a faaletonu loa le mafaufau. Ia, o tatou vaai i le mea o le tagata lea e feoai ua matua gasegase lava le mafaufau. A o le matua lelei lava o le fatu e le toto maualuga e le, a ua matua, o le mea lena e tau ai, o le malosi o le mafaufau o le tagata. O le ala foi lea e tatau lava ona lelei lau moe. Saulia a oo ina le lava le moe, se i vaai so o se mea i polokalame ia a le wellness le wellness e maloloina. E tatau lava ona lava itula e te moe ai. A laiti itula e te moe ai i le po e tatau ona 6. A o le ideal a le toatele o le 7 i le 8 itula e te moe ai. A o lau moe foi lena ma lau malolo, e break up i ituaiga deep sleep, tau o le REM, ia ma le light sleep. E i ai le faapea o lau moe lena deep sleep o le taimi lena e relax atoa ai muscle uma ma lou mafaufau e aoga e toe faatupu ai ni sela fou, toe ola. A. Ia, a o le REM, o le light sleep, fesoasoani i ou mood. E i ai le vaega e fai ai au miti ma, ia, a o le light sleep, e vaega lena lua e fesoasoani i lou mood, fiafia ma, ia. Toatele o tatou tatou te le o faitaua ia le eseesega o le moe. O le taua la la o le moe i le mea lea e recuperate ai lou mafaufau. A te i a lava, le toatele o tagata, matua le lava le moe. E le na o tatou taitai foi, toatele o le aufaigaluega. E mo le ituaiga moe foi ane, ane mo ini o mata la matua masa ua le mafaufau. E tu luga te atu e fai se tu luga te e au toe apa le telefoni te fai. E oo ifo le taimi o lau toe alu e fai ua matuai vaivai ia. Falasi mai loa ma isi faafitauli, ua depress ai loa le mafaufau. Ia la. So o lou conscious lava, pe o le matou galuega faafomai, o lou conscious lava. E o isi fomai ua avea le ia, toagaogao o le aufaigaluega, ua alu ua gau le, ua leai se taimi e malolo ai. Faigaluega, faigaluega. Tupu loa se mea, ua leai se isi, o lau lava tala lea, e leai se fomai e alu atu with an intent to harm, pe faatupu se manua po o se oti se mai. Taumafai lava. Ae a tupu la se faalavelave toe autilo soo po o le a le mea, ae iloa e le fomai faapea o le mea lea sa tatau ona faia a ua misi ia ia, ona mamafa loa lea i lona conscience. Alu loa le, ia faapopoto la ma le overwork ma le a ma le, ia te ia lea o le a le taui o nei mea. Faamaoni. O ina la a vaivai ai lau filosofia, ia na e faaletonu. A tatou o le mea foi lava lea, e le o tuulafoaia tatou e le Atua, e fesoasoani mai le Atua. Malie lava. E silafia e le Atua le mea na tupu, malamalama foi le Atua i le mea lea e tupu. Malie lava. Fesoasoani mai, ia aua ne i toe tupu, fesoasoani mai, foai mai le iloa ma le malosi, auala mai se isi mea lelei. Ia alofa mai ia oe, aua ne i mamafa ia oe. Malie lava. Ne i assure ita i lota mafaufau ma lota faatuatua i le agaga o le Atua. O le lena. I. Lava mo tatou. Ia tala fafale lea mo te fiafia filemu na taita. O faapena lau, e i taimi matua ou le lava. I. Ia, e taumafai atu, ta te mafaufau faapena. Na ala ona ou faigaluega ai, o le Atua na tuua ai au i i. E filosofia a le isi toeaina manua la lelei a fai mai, a tofi oe e le Atua i se tofiga, e aumai foi ma le auupega e faaauupega ai. Malie lava. I. Ia, o le mea la, aua ne i tatou, aua ne i galo ia tatou. A faaaloalo foi, e tofi e le Atua, o sao ea nei auupega, faatoa aumai nisi auupega. I. Mo e le mafai ona tuu e le Atua tatou. Ia, tatou aua e le faapea na pau le se galuega taua galuega uma, taua uma tagata uma. I. A ou te iloa e mafaufau. E le faigofie, pei ona e saunoa foi. A fai atu, me nei o le a lelei, e pau a au. O le vave ia o le denial. Vave ia le denial. Vave ia le finagalo le fai atu loa ae oso mai loa. Ua le, o le mea la na ou talanoa, leaga o lea ou te molimauina i luga o lau galuega lea e fai. E i ai nisi o finagalo, se ou te avatu pea e fai se tala faataitai, ou te mafaufau mai i lau olaga atoa, pe i ai lava se mea ua ou aafia i le mai lea. O le mea la, na i ai le taimi o lau olaga sa ou, na ou loa e au, o mea tonu lava la lea lea e mafua ai ona faapea le toatele o tagata. I le tele lava o taimi lau Afioga i le Fomai, e mai lau olaga tuputupu ae, e okegia lava au e lou tama. So o se mea e fai, e okegia au. Tiga se mea lelei ou te faia, e okegia au. Ua tupu mai lau mafaufau, o le a ea lau mea sese o fai? A, a o le tele o sese lea e fai e isi aualii ia ma, a, ae leai lava okegia, e okegia au, e okegia au ona o tagi loa la ia i le isi aso. Ou faapea ifo i le Alii e, aisea ea ua faapea ai na, a. Na ou nofonofo ai lava ma ou mafaufau i lenei lava mea o le okegia, a, ia, ae o le isi aso, talanoa mai loa lea o le toeaina ia te au, vaai, o lou alofa ia oe, ia e lelei, ioe, ou te le manao e viia oe i se mea e fai, ia e lelei. I la la faatoa malamalama ai loa le filosofia a nai toeaiina, a, e le le okegia faapea ua i ai sou mea sese ua fai, ae manao ia e lelei, a, ia e tulai mai ia lelei. O ngā la ngā manu ka fasiai, o au, ua lakalaka le mea finagalo ua le fia ai, a, sole. Ua uma lia ka galuega lelei, ua uma mea ka te faia, o le a le mea ka te faia, ta te alu e faamaoni fai lea mea, o le talia, o le okegia. A sese ia nisi alii na, e okegia au. Sese fai mai, ana e lelei e le faapea le tama lea, ana e lelei e le faapea le teine lea. O oe e toatasi. A, pei la o mea e finagalo lea lau faiga o faasoa atu, pei o lea ou te vaavaai i mea ia ua tutupu nei, le sese o le tele o mea lea ua tutupu mai, o faaiuga ua leai ni faaiuga, pe mafua mai ua e mai i se tulaga faapena. Atonu e manaia foi le ta faasoa, aemaise foi ia taitai o nuu, taitai o aiga, o matai, latou te faia faaiuga. E i ai le isi matai ua faaletonu le mafaufau, a o la e faamoemoe lava e fai faaiuga, ae le iloa ua gasegase. A, pei o le tulaga lena lea e tau soso atu ai lau Afioga i le Fomai, aemaise foi taitai o le tatou atunuu, o la e faatali le atunuu i ni faaiuga, ae le iloa e tatou po o afaina ia latou, a, latou tulou lava, faatatau i mea mo le manuia mo mea faapena. Pei e faaiu atu ai se faamatalaga i lau Afioga i le Fomai, o le matou fesili mulimuli foi lena, a leai, ia faaauau lea vaiaso. Ia, faafetai. Ia, peiseai o le faigata lena o le mea lea e te saunoa i ai. I. Aua pei o lea na atagia mai, a e fesili atu ai, e leai, e leai ma se isi, o le mai, e leai ma se isi e sau a faapea mai, se o au ua ou depressed, o au lea ua leaga lou. I. It's a very sensitive issue. E oo lava i lau fai atu, o le mea te, e oo lava i le refer o oe e faapea, alu e fai sau evaluation o lou mental health. E matua le fiafia le tagata. O le mea o e mafaufau ua leaga lou. I. Mo'i lelei. Very sensitive. Tuu mai lea i o tatou taitai, a tau fai atu i ua matua e le mafaufau. Fai atu. A ia te au ia, o le faaiuga saoloto a le tagata ia e fai. Afai ua iloa o lea ua i ai, ia, faapea se i ou alu lava te, se i fesili ma vaai po o le a se mea e mafai ona fai. Ou te iloa foi le mea lena, lea e tele ina faamavae isi taitai. Moi lelei. Sili ai faamavae isi. Ou te faalogo atu foi ananafi le Minisita lea sa Minisita foi o Tupe a Niu Sila, lea sa fai lana lauga faaiu. A ua fai mai ia o le a malolo, ua uma lona suamalie, ua lava lea taimi sa tautua ai. Ae e foi la, ia matau e i ai foi le talitonuga o tatou, o le matua, o le wisdom foi lena, o le wise foi lena. Malie lava. Loloto. Ia, ae e i ai foi isi taimi a tele loa le pressure ua faaletonu loa le, faaletonu loa le tofa ma le faautautaga. Ia, ae peiseai o le mea lena i lou lava talitonuga, sili lava lou mafaufau i le Atua. Moi lelei. Faafetai lava. E mafaufau. Pei o le talitonuga foi, ou te mafaufau i le ao atoa ma le po. A ou ala ifo i le taeao ona ou fiafia lea, o lea ua ou iloa o lea ua ou foliga ia te oe. Ai lava lou fiafia. Ae o le faigata, ia, e le faapea foi, e very sensitive. E oo lava ina ou alu e asi mai i ina i uta i le uo, ou te fesili po o le a le mea ua ta alu ai. E stigmatize i le mea lea. O loko la e koriga le po ua leaga le ulu o le tamā. O le mea la lena e tele, aua o tatou, e tau loa le mental. Faapea loa leaga le ulu, ae pei ona ou fai atu, e ese le mental health, ese le mental illness. Ae alu foi i ina le mea lena, la e te alu e maintain le health o lou mafaufau. E te le o lou mafaufau. Ae peiseai o se taofi lena. Faafetai lava. E le faigofie. A o le tagata ia e tatau ona i lona loto ma lona iloa, ua tatau ona alu e fai le mea lea. Po o le alu ese loa ma le mea lea, ma le atili ai na, e le faapea foi e tasi se isi, e oge tagata le atunuu e i ai taleni mea o la e maua. Saunia foi e le Atua se isi tagata lelei. Malie lava. Mai. Malo. Ia, o se vaivai lea atu le foi. E le o au foi se fomai o le mafaufau e tele. Ae faapea le filosofia ko ina ia. Ta te fiu faatasi. Toeaina e maliu faatoa ta iloa ai foi e sao lava na toeaina. E aua o le e filosofia foi i aso ia o tamaiti. Aua le a fai sou toalua vaai se teine lelei le amio. O a ma ma. Ia, a ula atu la i sa le isi toeaina matua na o le matou aiga i matou foi. Fai lana tala, pepele o ia o ngā mea. I faapea ke alu atu o tuu mai se amio i se isi o foliga ke vaai. Ia ua malo ai lau Afioga i le Fomai. O amio lea, o foliga e amata ai. Mo i lelei. I. Ia, le practicality ngā le mea. Ioe. Ia, pei o le tulaga lena e te faamalulu atu foi i lau Afioga i le Fomai. Ia, ni fesili finale. Ia, pei o le agaga, e i ai foi taimi ta te fia fesili i tulaga e fesoasoani ai foi i mea ia e te feagai ma au i mo mea o gasegase faapenei. E gasegase faalemafaufau. A o le mea lea ua ta vaai nei, toatele lava le au mamai i le mafaufau. Ia e le iloaina. E tiga ona fai atu e sese le mea lea o lou alo e palavale i luga o le polokalame. Ma e palavale mai le polokalame finale le fai, e sese. A ua le mafaufau ia, ua le lelei. A ua pau ua finale. Pei la o le tulaga lena e taua ai tele. Ia e le faapea na o mai o le tino, e i ai foi mai e mafai ona fesoasoani mai ai finale pe a e faasoa. Fesoasoani ai ia matou, aua o le toatele o le au mamai o le mafaufau, lea matou te feagai mai nuu i le tele o taimi e faasoa i luga o mea nei o polokalame. E mafua mai la i mea nei. A ka fai atu e fai mai o la e malamalama. Ia o le tele o isi au faasalalau, e pei ua leaga ulu o tagata. Pei o le tulaga lena ta te fiafia foi e fesilisili, e faamalulu ua avea atoa le taimi e avatu ai au fesili, ona o mea o lea ta te fia iloa foi ita ia i lenei vaiaso. Ia, ae pei o le a faauma i i le ta polokalame lau Afioga i le alii fomai, faaauau i le vaiaso lea le ta issue lea matautia. Ou te iloa lava e tupu lava ia matagi i liu o vaa, e maua lava mafaufauga i lea vaiaso, atonu o se sao tele lea a le ta polokalame, maua ai o lo o gasegase i gasegase nei lau Afioga i le alii fomai. Ainuu, ia, lea ua faamaea le ma polokalame ma le Afioga i le alii fomai. Malo, faafetai ua ova le tele o au fesili ua ave uma e oe le taimi ae laitiiti le taimi o le fomai. Momoli atu ai le faafetai tele lava i lau Afioga i le alii fomai, le Afioga i le fomai lagolago o le soifua maloloina, ia, mo le tatou avanoa i lenei aso. Ia, ua ta fiafia lava e faalogologo i le tele o a tatou faamatalaga, aua e i ai isi gasegase e te faalogo i ai faamatala mai isi tagata, ia, tulou lava le faafofoga mai, se a ua kafe nei le faua, ua tumu le isi bowl, ua tumu le isi bowl. Ia o lea la ta te le i vaai ai i ni gasegase faapea, a o faamatalaga o gasegase tagata. Ia, ae malo faafetai i lau Afioga i le alii Polofesa Lagolago o le Soifua Maloloina mo lenei avanoa matagofie. Tele ai lava ia mea taua ua matou iloa i le tatou lava gagana Samoa. Tau ia ina ia agalelei le Atua maua pea lou soifua maloloina. Tatou te mafuta ai pea i le tatou mafutaga, aua foi le faafogafoga mai o nai tama ma tina matutua, aemaise lava ia matou ia e o i inei i Ausetalia ma Niu Sila lea e feagai ma fomai palagi. Aua na o le alu lava o le lue, alu le lue maua ai loa lea o le mai o le isi toeaina lena, ua fesili atu, o le a le mea ua taoto ai si ou tama? Fai mai, o lona manava. Fai atu, o gafea o le manava? O le a le mea faaletonu o le manava? Fai mai, se pei uma lava o le puka. O la la ua taoto ia si tuaa e le mautinoa le mea la e taoto ai. Ia ae viia le Atua, faafetai i lenei avanoa matagofie Polofesa. Faamanuia lava le Atua mo oe ma le faletua ma le nofo a alo, aua le tautuaina ma le ofoina o soifua, aua le mamalu o si o tatou atunuu, o e o lo o sulu atu i le fia ola umi. Ia, manuia lenei vaiaso i ona tiute ma faiva, tatou toe feiloai foi i le tatou polokalame i lea vaiaso, pe sao ai koe le afua ua tuai tele le Aso Tofi. Ia, e avatu ia le avanoa e te faasoifua mai ai ma lea foi e momoli atu alofaaga o le fetalaiga ia Tupai Fasalafa Tapuai Kuka. Ia, aemaise le matou au tusitusi i le api o Foliga. Ia, faafetai tele Ainuu, faafetai lava mo le. Ia, o le agaga le fiafia ma le loto faafetai i le alofa o le Atua. Ia, pe a uma nei ona faataunuu le tatou polokalame, aua e moni lava, a le ogatusa foi ma ma le finagalo o le Silisili Ese, ia, Malie lava. E tatou te mataileete nei mea. Ia, ona o le popole fua o Toleafoa i le gasegase mafaufau. A lea tau fai atu, o na e sorry ai nuu i na. Ia lea la ua e maua mai lau gasegase lea i ai nei, e mafua mai lava o le ma te nofo ma le maatufala. O le popole vale fua o ia ia. Faamatala foi la e ai nuu le vai e isi au o faapena foi. E mate tupulaga masalo po o valu nei tausaga talu ai te e au valu. O feaveai solo le mai, a o tagata e masani ma taaalo faatasi te talo. Ia, ou fai atu loa i le isi ona uso. Le a le mea fai mai, se la ua o ma lona faletua e ave i le fofo. Ia, ae te ou fai atu, o le a ea le maftau loa ma le faletua o lau, le a le mai o le feaveai nei a o le tagata o le tagata malosi. Ua fiu e sue se mai. Fiu e sue se mai. Ia ma atu le fofo lea, ia lea la ua maua nei, sue sue fai mai. O le faamau, ua ova le faamaualuga. O le mai lena ua ova le faamaualuga. O le a le mea o le a fai ai? Ia pau lava lena. E leai se fualaau a le faamaualuga foi mo le falemai. Na le faamaualalo. Ia, te matou fetou fai mai. O lau alu e fai ana aoga foi, a lele ua fia, ua fia, fia fesoasoani i le Katoliko. Fai ma, Ma fesoasoani. Se vaai po o sao na mea. E le ono ka faamaualuga. Ae pei o le tatala sua, ia o ituaiga mea lea, le iloa po o lea ua ou toe manatua nei. Le iloa po o se mental health problem. Ah. So, ia ma le mea lea, tasi lenei upu faasese o le saua. Saua. Ua avatu ua saua. Saua le a? Ia po o ni ke moni po o a, ia ua ia. Ia tailo ia, te le i, e le i, tailo po o saua, taita ia ta te tau ai po o le a le uiga o lea. Ia, a o gasegase a o tatou atunuu masani tatou atunuu. E tau faamatalatalaina foi na e taua foi le tatou faasoa pea e faatupu mafaufauga. Malie lava. Foi nisi foi i se mea o misi i le o atu. Ia na atu le toe fesili i fomai na ina. Ia atonu e maua mai foi se isi fesoasoani lelei. Ae faafetai tele, faafetai Toleafoa. Ia, manaia nai o tatou fesili. Faafetai foi i le faafofoga mai o le tatou, o tatou paaga totino o tatou. Tatalo lava, ia, faamagalo foi se vaivai a le auauna. Aua ia. Ua le tautamalii. Professor Lagolago, soifua maloloina. Talafeagai foi i le faafofoga. Ia, naunautai lava e taumafai e tuu le tatou gagana. O le faigata lena o lenei galuega, o le, e le tele ni upu a le tatou atunuu e faamatala ai le tele o gasegase. Moi lelei. Toe tasi le gasegase ae tasi lava le upu Samoa e faamatala ai ae eseese uma. Ia e taumafai lava e faamatala. Masalo o lea foi ta toe talanoa aua e i ai gasegase faapena e le tafe o le faua lea se i tulou. Moi lelei. Lava. Ia, e i ai foi nai fualaau fesoasoani ai, ae talo talafeagai mo lea vaiaso, ona o lea ua ave uma e le faasuati ia le tatou Ia mafaufau telefon. Ia, ae manuia tele lenei aso, manuia le tatou polokalama, alofagia e le Atua oulua, oulua le e tu i Matagiolo, talitalia le lelei. Ona foi o le tumutumu o le mauga e talitalia le mamafa o le savili. Mo i lelei. Faapena le polokalama. E o atu lava mea lelei ma mea faalelelei. Tai lava le faamalosiau i lau Afioga i le Fomai. Manuia lenei aso. Ia, soifua ia lau Afioga. Ia, malo lava le faafogafoga mai i le mamalu o si o tatou atunuu i le tatou polokalame ma le Afioga i le Polofesa Lagolago o le Soifua Maloloina, malo lava le faatoatoa. Ia, ae le i tapunia le tatou polokalame, ae faamalulu atu i le mamalu o le tatou atunuu, ona ua toatele lava nai isi o paaga a le tatou Maota, aemaise ai lava nai ou uo i luga o le Facebook, ia ua faa pelogia pea e le o le e le tiapolo o lo o taumafai e faa e oso fai i totonu o lau Facebook. Ia ai ua fiu le tiapolo e tilotilo, e leai lava ni tusitusiga e ono e ono maua ai sona ai. Ia, na la ua faasolo atu loa i toatele lava o nai au uo ma faa ma faaleaga latou, ia faamalulu atu ia te outou ua oo atu i ai ia taumafaiga malosi a le tiapolo, ia aua tou te talitonu i ai. Aemaise lava ia Selina, Selina Nahil, a, Aileen, a, Selina Arlene Nahil, ia, se i uma ou toe tago atu e toe sue oe toe tuu mai lelei i totonu o le tatou Facebook, i le Facebook lea a le tatou a le tatou leitio, ia, ona ua ou tatau le tali atu ia te oe, ae la sa ou vaai atu i lou mafatia mai ma le tele o au o au faasea, ia, faamalulu atu lava ia te outou uma lava. Aua le le taliaina tagata na e le o ni tagata lelei. Ia, e fiu lava latou e e omai e kulioso i totonu o le tatou Facebook, ia na o le kulioso soo atu lava, sao atu lava kulioso i o i le fale tu i tua. Ia, ae toe toe faamanatu atu Amerika Samoa, ia, o e lagolagoina le HRPP i le finauina o le mea amiotonu mo si o tatou atunuu, ia, o lo o faia le tou fonotaga i le aso 23 o lenei lava masina i Pese i Petesauta i le Maota o Sunia. Ia, faafesootai Peseta Tia i le numera 252 5528 252 5528, ia po o Margherita Smith i le 258 8157, 258 8157, ia po o Vai o le Alofa 272 1909, 272 1909, 272 1709, 272 1709 mo nisi faamatalaga, aua le tou mafutaga lea i le aso 23 o le masina nei, tou te tapenapena ai mo le tou faamoemoe i le aso 5 ma le aso 6 o Aperila, ia ua le o toe mamao foi, faafetai. Ia, Toleafoa, e i ai se mea e te fia saunoa ai o le a tapuni le tatou. Ia, leai na toe faaluaina atu lava pei o le mea lea na e saunoa ai Nuuu, i luga o uo ma paaga uma lava o le tatou luga o le tatou Facebook, a i ai lava se tusi ua tusi atu ai e taua atu ai le suafa i Nuuu, ia po o Toleafoa, ia aua le taliaina, leaga e le o faataga e le tatou polokalame na tusi. Ia, ae a faapea la outou tusi atu, ia, aua ne i taliaina seiloga lava ua talanoa atu Toleafoa mai Nuuu i luga o le tatou polokalame e faamaonia tulaga ia. Faamalulu atu i nai tina ma tama matua ua oo atu i ai ni tusitusiga faapena, ia e le o luga o le tatou polokalame ua i ai foi tagata ua sui a latou, fai mai a latou ata, faaaoga ai ata o le tatou polokalame ma le faaaloalo lava. Aua ne i afaina se finagalo o se isi, pei o le tulaga lena e i ai e pei e faamalulu atu ai i le mamalu o le atunuu. Ia, pei o le tala atu lena i Nuuu i luga o le matou vasega, malo lava, malo foi le faamalosi, faafetai atu foi le auai mai i le tatou mafutaga i lenei aso, faamanuia lava le Atua ia te outou uma lava, faamauina foi outou faasoa i luga o le tatou luga o le tatou YouTube. Faafetai Ainuu. Malo, ia o le faaiuga lena o le tatou faaiuga lena o le tatou polokalame i lenei aso. Faamanuia tele le Atua mo outou uma i luga o le Facebook ma YouTube, o e o lo o mafuta mai totonu o fale faigaluega, luga o le alatele, ua sailiga o le tamaoaiga mo aiga, puipui ma laveaiina outou i aao agalelei o le Atua mai faigata o le galuega, tapuaiga a susuga i faafeagaiga ma faletua, aemaise o le aosinasina si o tatou atunuu tupu ma ee, maota ma laoa, ia taitoaluaina ma le Agaga Paia o le Alii e manuia ai lou aso. Tatou feiloai i le itula e 7 i le Aso Toonai i le tatou polokalame pe a pule alofa le Atua e momoli atu i ai lo outou soifua ma so matou ola mo i latou ia e toavalu e totoe lea e le i totogiina mai tatou a tatou nofoa mo le faamoemoe, ia manaomia lava le tou fesoasoani mai mo le vaiaso fou faagata ai lea foi faamoemoe. Faasoifua ia Samoa mai le Maota Samoa, viiga o le Atua i Sini Ausetalia. Ua.